croeso i haglediad cyntaf 2026, rhif 154? What? Croeso nôl, Hac-ffans annwyl. Diolch yn fawr i chi am sticio hefo ni am flwyddyn hyfryd arall. Checks notes. Falle ddim. Okay. Anyway, mae Bryn fan hyn. Hello. A Iestyn. Ahoy! A fi di Sioned. Croeso nôl. Mae'r flywheel o 2026 dal y tymor bach yn araf i gychwyn, so maddeuwch i ni bod y show yma yn mynd i fod yn un exploratory, mynd i fod yn un experimental, a galle fod yn un shit. Ond da chi di arfer efo hynna am gwrando yn ni. Oeddwn ni di cychwyn, come on Bryn, check our notes, 16 mlynedd yn ôl. Blimey. Pam ti trio neud fi teimlo'n hen? Ti yw ceidwad y gwybodaeth. Ti'n neud fi teimlo'n hen, wan. Mae gwaith yn neud fi teimlo'n gen hen fel ma hi. Pa ti a neud fi teimlo'n waith? Fa gen ti'r whole interns na'n dod fewn yn fresh ac yn ifanc. Mae'na pobl yn 24, 25 sydd wedi dweud nes i coleg yn blwyddyn 2001 oedd dweud, o'n i newid cael geni 2001 oedd dweud, fuck off am beth. Stynen. Just edrych fforco, just dos fforco, just cario mae'n mynd, just cario mae'n fuck off fforco. Wyt ti just fel y Giff Simpsons na? Into bush. Efo boi efo'r boi Skinner yn mynd, it's not me, that's out of touch, it's the kids' fault. Bloody. Na, da ni yn symud yma, granda, ni di cychwyn fel tech podcast, pan oedd tech yn hwyl ac yn aspirational ac yn llenwi ni efo gobaith. Hei, dwi dal yn byw, cario'r cwpan yna. Ti yn licio ni pwyntio allan, mi nas i rhenni web app bach lyflu hefo chi, oedd rwy'n wedi just adeiladu i ddeud, os di hi mynd i fod digon sych i sychu'ch dillad chi ti allan. A dylen ni roi hwnna yn y show notes. Hwna di boi. Enw fod i dryoutside.com. Wow, A mae o'n teimlo fel y we hen ffasiwn, achos mae'n checio'r humidity ar tywydd, ar gwynt, a mae'n deitha ti, ys neith dy ddillad i sychu ti allan. Ac ar hyn o bryd, dwi wedi cael run straight o 10 diwrnod lle mae'n deud, no! Humidity is 97%. What are you even thinking about? Enjoywch o, please. Nice. Tagiwch ni ar be bynnag hell site social media dych chi arno mwyn deitha ni ydych chi'n iwsio dryoutside.com cos dylech chi, cos mae'n gret. Dwi'n eisiau crasio servers nhw efo'r hack traffic. Genuinely, os dych chi'n mynd â un peth o'r mis yma dryoutside.com ydi hwnnw. Thank you very much. Di'r ffilm sgyn ni ddim, definitely. So gychwyn ni fel tech podcast. Sorry, nôl yr stori. A wedyn nath the pandemic hitio 6 mlynedd yn ôl. 6 mlynedd yn ôl, Sianed. 6 mlynedd yn ôl. Oh my god. Cos y ti'n arfer mesur pethau fel pre-Covid a post-Covid. Mae'n rhywbeth sy'n pre-Covid rwan, just fel, mae hwnna'n actually like life cycle. Twyd yr whole thing lle mae cells dy gorff, celloedd dy gorff di yn adnewyddu hi'n bob 7 mlynedd. Da ni literally'n bobl gwahanol. Ac on a side note, dwi ar hyn o bryd yn fy ail wythnos o gael Covid eto. Dwi'n methu blasu ddim byd. Mae'n shit. So, shout out i pawb sydd yn cwffio the interminable, ongoing be di'r gair Covid na sydd wedi recio immune systems pawb a ti just ddim yn teimlo well. He's hoping mi fydd na amser lle dydw i ddim yn swnio fel hyn, ond am y cwpl o oriau nesaf dwi'n really sorry anwyl randawyr, this is what you got. Okay? Bryn a Iest, am ddeheiro flaen llaw. Okay. Wel, let me o gleo ni. Cywir. Mae'n awyr. Efo like a tech newydd really fun sydd just yn gyrru vapor. Fresh out of CES, mae'na smell time. Chos o'n deud, dyna beth yn isio yn ei gallu glwio pobl. Face farts. Face time. Ok, mae yna pun yna, da ni just ddim di ffindio fo to. Ok, trwy'r show, please, gyn i feddwl am Smell-o-vision, but make it an app, ok?
Hwna di o. Oce, diolch pawb. Oce, so, ffilm da ni wedi watch tro yma. Nasal, o'r... Nasal gazer. Oh, Nasal, chdi. Yeah, okay. Smellify. Smellify, boom. Yeah. Boom. Smellify. See, they Sponsored by Smellify. Drones. You would build a new website. Smellspace. Smellspace. Oh my god. Yes, Bryn. Snimish yn mynd i'r nightclub yna. Smellspace.com. Yeah. Mae'r rifin yma o'r haglediad wedi cael ei sponsro gan Smellspace.com. Dyna ydych y cod haglediad ar y checkout am 10% i ffwr. Smellspace. Os da chi eisiau website sy'n drewi. Website Persaurus. So, da ni wedi dewis ffilm. So, mae gen ni loads of stories, obviously. Like, ti'n teimlo fel bod ni just yn troi fewn i basically, like, AI slop mop-up podcast ar hyn o bryd. Ond da ni hefyd yn gwachod ffilm ofnadwy, just lighten the mood. Yeah. Y ffilm nath ni ddewis, nath actually costio 10 pint i fi. What? Achos mi oedd fy anwyl ŵr yn deud, gen I bwtwm fan hyn, ond deud just claim your 3 free months of Apple TV, so na I just clicio fo, Gan i fel, Ond mae'n deud, expires on November 25th, 2025, ond dal yna, so na I just clicio fo, burp. Ac am ryw god-forsaken reswm, bod o ar iCloud account fo, ar ffôn fo, nath o charge o 10 ar i iCloud account fi, nice. Am mis o Apple TV. Boom. So, John Krasinski, well, ti roed gyd o'r pres na'i fucking head I, cos goffon ni watching Fountain of fucking Youth. Fountain of fucking Youth. Oh my god, dwi'n mor sori bod ni'n rheglyd, ond dylech chi weld notes ni. Specifically Bryn a fi, notes amdan y ffilm yma. Yep. Expletive laden. Yep. Grac. Yeah, nes i just goffon y ffilm that I have no notes. Perfect. 5 stars. Perfect. No 5 stars. No notes. No notes. Wyt ti'n neud notes? Mae hwn yn peek behind the curtain. Mae'n dibynnu. Weithiau. Mae'n really yn dibynnu. Ys ti Alicia Vikander yn efo, ti'n neud notes? Mae'r notes... Copious. Mae nhw'n... Sketches. Mae nhw actually bod nhw ar obsessive, in fact. Pan mae ni'n neud Jupiter Ascending, oedd o just yn sketchbook cyfan o Mila Kunis. Mila Kunis. Oh, mae hwnna'n lovely. Sketch me like your Jupiterian girls. Wel, goffon nhw fynd lawr i'r checks notes y Lusitania, fel yn y ffilm yma, cymryd section allan o'r historically important, Lusitania, Titanic, cwch ma, codi fo fyny, expensive iawn. Fydde hwn i gyd yn neud sens i chi pan da ni'n mynd trwy... I would in fact contend that dim neud sens o gwbl. Mi nath y ffilm... beth gael fo, Fountain of Youth, rhoi massive jump scare i fi yn yr eiliadau cyntaf. Just rhoi, mewn dylswn ni wedi gwybod pan weles i'r font, y typeface, yn deud, top boy films, neu like, tough man films, ac yn i fel, hold on, what's all this? Mewn melyn llachar, a wedyn, boof, directed by Guy Richie, ac yn i fel, fucking hell. What's this fella again? On a glass half full, and just what this is going to be it. This is going to be a hidden gem. Hidden gem. Oedd wedi fod yn Man from Uncle. Oedd yn mynd i fod yn rhywbeth fatha Ministry of Gentlemanly Warfare. Yeah. O, fi wedi gwachio honna. Gap yn... Henry Cavill. Mae hwnna'n very Bryncor. It's kind of dillad neis. Henry Cavill. Savile Row. Let's go. Ond mae hwnna i gyd yn yr ail hanner. Dych chi yma i wrando ar y tech news yn dydych chi? Ydyn miss? Brilliant. Okay, let's go. Get involved. Ond gyntaf, ddo, mae gennym ni 2 beth super duper mega pwysig i wneud, okay? Dewch efo fi ar y siwrna yma. Yn gyntaf, mae gennym ni diolchiadau. Yes.
Amazing, diolch, humongous I mega fans yr haglediad a dwi bron y crio, genuinely, 100%. Bob tro dwi'n darllen allan hyn bod bobl yn cefnogi ni. Dwi'n rili ddiolchgar. Fel bod ni ddim yn goffo cymryd sponsorship gan Smellspace neu Gwintify neu whatever. Oglageddyn. Da chi'n wydro lle mae'r titles yn dod o. Mae'n proses naturiol mae'n yn digwydd. Hollol, just creadigwyr. Diolch o galon I Legends, Matt M, Leia a Jamie. Diolch o galon am cychwyn 2026 yn talu am yr horrendous amount of server space a bandwidth da ni goffo cael I roed stupid amount Wel, mae audio fyny bob mis. Ond mae werth lot mwy na yr LLMs na. I mean, erbyn hyn, da ni mwy na hyderus gallu ti just... Wel, mae Iestyn wedi actually treinio... Do. Ti'n gallu treinio... Dwi wedi treinio Bryn eto. Dwi wedi treinio chdi a fi. So just gallu ti, like, gallu ni werthu subscription I chi, basically, generatio eich haglediad Mae hwn yn rhywbeth sy'n gallu neud ar Patreon, lle, be da chi eisiau ni ddarllen allan, a ti eisiau input text, ac wedyn, mae'n poeri allan, be bynnag, ni eisiau neud, we could say anything. Oh my Say, I want Iceland, I want to buy Iceland. A da ni'n siarad amdan lollipops, guys. Yr unig peth dwi isio... Greenland. Yr unig peth dwi isio, di lle bach... No, I'm sure he said Iceland. Greenland. Yr unig peth dwi isio, just peth bach, ni oedd y biaf o'r intro. Nethon ni roed o'n nôl, chys da ni... A hwnna'n cangymeriad, ddylen ni heb di wneud hynna. Ond bydd o'n gret, fydden ni cwyrdd o drosodd, bydd pob yn saff. Chi beth I gweld dwylo Bryn yn Hollol saff. Maen nhw'n tiny a maen nhw'n wafio rownd. Maen nhw'n neud y moves I gyd. Dwi'n mynd I wneud yr haglediad yn gret unwaith eto. Mae'n mynd I fod yn ffantastig. Mae pawb yn deud. Mae pawb yn deud. Ie. Dim fatha Claire. Dim fatha Claire neu fel dwi'n galw fo'n Claire y Casglyd. Penis yn gwneud nhw, dyn nhw'n dda. Ellis James. Yeah. Fake news. Yeah, fake news. Cymru Connection. Beth hyn yn oed. Na, dyn ddim yn dda. Dyn ddim yn best. Sy'n ebyn gryntau yn nhw. Deeply unserious podlediad. So, diolch eto, Matem, Leia, Jamie, massive diolch. Diolch I pawb sydd wedi cefnogi ni'n y gorffennol. And da chi'n cael... Dwi wedi rhoi sparkly emojis rownd eich enwau chi ar notes ni. Just bod chi'n gwybod hynna. Just dychmygwch hynna, okay? Okay. Mae gennym ni hefyd long-standing traddodiad bod hi yn kind of misio nawr sy'n chi lot o bobl. Da ni'n cefnogi moderate drinking trwy'r flwyddyn. So, I gefnogi Little and often. So dyma'r agenda sponsored by Hoglathon. Nah, come on, shut it. Hogler, no. Smellalingo. Yr agenda sponsored by Stinkstagram. Da ni rwan angen I pawb dangos I drinks. Diolch Bryn, diolch am copsio. Mae'n really helpu. Okay. Ond fi'n mynd I symud ymlaen I Iest achos mae'n edrych bod yn gallu handlo siarad am drinks whereas mae Bryn fel goffa cymryd moments Yes, beth yw dy... Mae gen I Covid hefyd so di'r Sioned smells yn mynd effeithio fi gymaint ond dwi di mae gen I un botal o mulled wine Morrison's ar ôl so dwi dal ar y Christmas vibe. Faint dalys ti am honna? Honna di'r £4.50 yn hytrach na £6.50? Na sale massive ymlaen. So £2 nes I dalu am hon. Ydyn nhw'n cael rhoi booze ar sale? Wel, mae yna booze ar sale yn Morrison's o hyd. Gynarfon. Mae yna labels melyn ar booze yn dref o munud. Ti'n siwr? Ti'n ffindio bod y chiller efo'r fish sy'n bron am yn off? Ie. Ond oedd na bwdin stolig yn lawr o tenar I £2. Sydd yn probably dal yn ffain am Lenny. Nes I brynu un yn fi nath orffan o'i gyd off. Shit, oedd neb arall eisiau darn
Maen nhw mor neis, ddo. Maen nhw mor leis. Nes di white sauce ydy hyn? Neu, bach o brandy butter. Iestyn! Na, dwi'n nwpio allan o hwnna. Oh my god, yes. Iestyn, ti actually... Ti'n gochi fi, wan. Na, nes i just cael cwstard normal. Na, Madagascar vanilla cwstard. Of course, mae ti cael fucking fancy cwstard yn Okay, mulled wine. Iestyn lliw ar gwyn. Let's continue. Bryn, dwi'n gweld rhyw straw, pale, fizzy, pop, neis yn y goblet fanna be gen ti. Mae di bod yn That's described Bryn to a T. Sorry, na reid yn crystol on. Okay. Mae siarad ti mynd. Yn professional show. Oedd yn wsos hir, so rhwm llawer egni gyda fi fawr y byd. Oedd gyda'i dal beaver town neck oil yn yr fridge. So, a mae'n whisky barod ar gyfer yr ffilms gyda ni i drafod. Ar gyfer just delio o'r ffilm. So mae gennau'r bag i A. Gennau cool bag fan hyn gyda, wante, o'n i'n sôn off mic cyn i ni ddechrau recordio. Mae gennau botel hyfryd o gin raw, Korean, peach, shochu, schnapsy kind of stuff. A does dim pwynt i fi yfed o rwan, achos bys o fod just fel yfed, like straight tequila. So ni'n blasu dim byd yn anffodus. So gen i obeithio bod y taste buds y dod nôl be mis nesaf, so dyna be fi gennau. Ond am rwan, mae gennau llon cool bag o gweddillion Brewdog mixed, basically mixed pack gath Aled drian. So, wante, dyma lle mae'r interaction, listener interaction. Dylen ni deud wrth Jamie, Matt, Emma, Leia bod nhw'n cael dewis pain o'r Brewdogs ma. Dwi'n yfed. So mae gennym ni Punk IPA, mae gennym ni Hazy Jane, neu mae gennym ni wrth gwrs seasonally appropriate mis Ionawr, Hoppy Christmas. Hoppy Christmas. Hoppy Christmas, okay. Hoppy Christmas. Ydy Hoppy Christmas yn mynd i fod fel yr jammy pale ale neu whatever ges i cynt? Ond yn gobeithio. Gallai fo fod Bryn, swn i'n gallu deud na, swn i. Exactly. Mae o yn stunning. Faint, achos llai flasu, ysdi rhywbeth yn hallt neu'n felys, neu'n spicy, ond dim gradations o fel aromatic compounds. Gwych. So, falle bod y Hoppy Christmas ma yn amazing. Okay. No, got nothing. Well, straight for microphone. Monsieur. Yeah, nice. That's it. Na gyd dwi'n cael. Monsieur. Gwych. Guys, fydd yr agenda lot gwell. Yr agenda brought to you by... Come on. Stink book. Na. Fat book. Fat face. Fat book. Sweativerse. Na. Mae hwnna'n sweaty ym mhob ffordd. Okay. Symud ymlaen. Mae gennym ni newyddion. Yei. Ond dim newyddion amdano ni. Newyddion amdano byd. Diolch Iest. Mae Iest wedi bod yn populatio ein notes hyfryd ni. Lot o stories yma, lot o pethau gwahanol. Mae yna whole section ar groc, basically. So, ni just trio cadw up to date am fod oedd yn newid bob munud. So. Mae'n... diolch. Mae o'n... Ti'n meddwl rhai'r pethau newyddion na lle ti just fel... Di hwn ddim yn syni fi. Di hwn ddim yn... Mae'n unrhyw ffordd yn newyddion. Ond mae hefyd yn ei fi dim ond sic a di torri calon a... horror show vibes eto. Ond dwi ti just yn mynd yn o faint o horrific a horrible mae'r lle na'n gallu mynd rwan. So, mi ddown ni at hwnna, cos dwi'n siŵr bych chi amazing bobl clyfar sy'n darllen gwrando eisiau clywed beth gen ni 3 idiot siarad amdano fo. Ond, Nawn ni trio cadw at fund. Mae yna chydig o fun tech. Oh wait, na Boston Dynamics story ydi o. Yes, come on. So, quick news, rhedeg trwy quick news. So mae Amazon
So goodereader.com fan hyn newyddion. Amazon will let you download your e-books in EPUB in 2026. Mae hwn yn teimlo fel bach o turnaround. Yes? Mae nhw hefyd, os ti'n uwchlwytho deliver, ti'n cael dewis os ti eisiau reid DRM arno fo rwan hefyd, so fydd pobl yn gallu downloadio fo a reid o ar unrhyw beth maen nhw eisiau, ond dal yn prynu trwy'r Kindle Store. Mae hynny'n ddarol. Ond wrth gwrs, mae'n deud yna'n glir o dan efo os ydio'n DRM free neu'n EPUB neu'n PDF. So mae hynna'n massive turnaround iddyn nhw, sy'n ni'n deud, good news. Sut maen nhw'n neud pres allan o hwnna? Hwnna fydd yn ddiddorol, so maen nhw'n trio meddwl maen nhw just yn capture o'r farchnad, maen nhw eisiau capture o'r farchnad o bobl sydd ddim yn farchnad Kindles. Dan fod dyna nath ni ddeud reit ar cychwyn, dwi'n meddwl, pam fod nhw'n boddran wneud fformat i hynna'n yn lle defnyddio EPUB ac fod yr monopoly maen nhw eisiau bod, ac yn fod ar y funud, wel, mi oeddach chdi, o'ch ti'n gorfod cael Kindle Reader o ryw fath i brynu llyfrau hwnna, ond rwan, wedi bod yn berchen ar unrhyw e-reader a downloadio llyfrau o'r wrth nhw. Mae dal yn ongoing peth swn i'n really licio neud ydy Amazon i'w ffeio fy Kindle. Yep. Ond mae'r just y syniad o bricio fo really poeni fi. Bod i'n fi, diolch ond 3 mlwydd oed, mae'n really slofi lawr. Mae'n un o'r fersiwns heb ads, diolch i ddew. Ond mae'n really dechrau slofi. Maen nhw'n push a lot o update. Bob tro dwi'n agor o dyddiau mam yn fel, just updating a Kindle experience. So dwi'n fel, fucking hell, beth i hwn yma. Mae'n un thing Amazon dwi ynghlwm i ddefnyddio a mae'n really rhwystredig. Mae hwn yn cwestiwn arall fyd, achos mae gen i ni account just da ni'n trio Amazon i ffeio bywyd. Ond dwi'n cedi neu Amazon Music ydi main lle mae cyrraedd, achos mae gen fy anwylwr Prime account, which mae o'n ystyried cael awr, sy'n gret. Ond achos bod gen ni Amazon Music, dwi dal yn trio ffeindio teclyn sy'n mynd i alluogi ni exportio playlists ni, cos ar dyna'r beth gen ni ar hyn o bryd ydi. Mae yna lwyth yn yno. Ie, dwi'n trystio i... Ond dwi'n meddwl fod, os ti'n mynd i Shitify, Spotify, mae nhw efo tool yn built-in, mae Apple Music efo tool yn built-in hefyd. Lle mae o'n hwcio, nhw'n gofyn, lle mae account arall chdi ti eisiau trosglwyddo o, a wneud o importio playlist chdi a bob dim. I fod. Cos hwnna bysau'r gobaith, ond sa ti'n endio fyny'n talu dy Apple One fee wedyn, neu dim One. One dio? Apple One ydy'r bundle, ie. I gael o pob dim. Okay. Nôl mae'n i news quick ta. So CNBC trwy Apple News fan hyn, Apple picks Google's Gemini to run AI-powered Siri coming this year. Mae hwn, tyma bach yn huge i ni sydd hefo ongoing problems gyda Siri Tub fel sledge. Mae o yn concernio fi bob tro fyddai'n gofyn cwestiwn iddi hi. Fydd hi'n fel, desertifio chunk arall o Nevada neu rhywbeth. Neu, what are we thinking fan hyn? On-device fydd hwn rhan fwyaf. Dyna pam oedden nhw apparently di bod yn shopio rownd a gweld pwy fyddi wneud model digon bach i ffitio ar y ffôn. Ar y device. A da ni ers hir, wel dwi ers hir yn dweud, a pam oedden ni testio'r chatbots ma a bachu, o'n i constantly yn dweud, Google di'r gweitha allan o'n nhw i gyd yn cael yr atebion mwyaf wrong. Ond, ers iddyn nhw ddod allan ar fersiwn diweddara nhw yn mis Tachwedd, mae o di bod consistently yr un mwyaf cywir. A mae nhw rhywsyd di troi o rownd, so mae rhaid fod Apple di gweld, mae nhw'n actually di wneud progress mawr, a mae nhw di gallu shrinkio fel lawr i ffitio ar ffôn. So, a wedyn mae nhw wedi cael model, fatha white label ydi o apparently, lle dydi o ddim yn mynd i popio fyny yn deud, hello, I'm Siri through Gemini. So mae wedi bod yn just fatha the underlying code mae Siri'n cael ei bildio ar ben. So fe ddim byth yn gweld yna Gemini di o'r un ffordd oedd o'ch ddim really yn sylwi na Google Maps oedd Maps cyn iddyn nhw newid os oedd ddim Maps. Dyna ni di meddwl beth wyt ti'n meddwl ydy, achos dwi'n siŵr bod yna lot o erthyglau amdano fo, dwi just wedi methu allan ar y journalism amdano fo. Ydy, a fysa Apple
oedd yna unrhyw plans gennyn nhw i bildio LLM nhw i hun? Probably, neu oedd. just wedi Nath nhw methu, sacio. a just i methu neud o? Fel, mae hon yn stori dwi ddim yn gwybod amdan. So Achos nhw di'r unig un sydd hebyn nhw i hun, really, na. Nath nhw'n cael o'n sacio'r boi, dwi'n mynd cofio beth yna, John Andreas, neu dwi'n mynd cofio beth yna. Maen nhw wedi fatha, you take an early retirement type of thing, type yna beth. A maen nhw wedi heirio boi arall. Dwi eitha siŵr o Google mae o wedi dod. Y boi nath actually dechrau dyladu Gemini yn y cychwyn. Dwi'n meddwl na dyna di'r stori. A mae o rwan yn arwain y ffordd efo Siri yna. Am fod oedd o'n mynd i bod yn broses rhy hir iddyn nhw eich i dal i fyny efo pawb. A cael Siri ddim i fod mor stupid. So nath nhw benderfynu, be am i ni bartneriaethu efo rwy'n. Yn yr un ffordd oedd nhw'n neud efo maps, tan oedd gyda nhw maps digon da, i eich i repleisio y maps Google. So dyna mae'n edrych fatha bod nhw'n neud rwan hefyd. So fod... Achos dwi hefyd ddim ond rwan yn darllen, achos bod fi ddim yn iwsio y default search ar ffôn fi o gwbl. Mae'n dweud, so yn yr erthygl, Google already pays Apple billions each year to be the default search engines on iPhones. 20 billion. A ni just fel... So bys hwn just fel straight swap. Wel, mae Apple mond yn talu nhw 1 biliwn amdan hwn. Maen nhw'n cael bargain. Off a bill, yeah. So, Apple ML and AI Strategy SVP John Gianandrea is retiring spring 2026. A mae Mayana named as replacement with Craig Gregory. Rwan bod Siri yn mynd, shall I use ChatGPT for that? Dwi'n meddwl wneud nhw... Be di'r cytundeb yna ta? Ie, dydyn nhw'n siŵr be wneud ddigwydd efo hynna. Shall I use ChatGPT for that? Ti efo hwnna ar un chdi, oes? Dyna sy'n gweithio? Ie, mae just yn ei fi dim ond sal wedyn, dwi fel, no, I just want to know, like, what the temperature is on, like, 250 Fahrenheit, neu what, ti'n rhywbeth fel... Efo rhan fwyaf cwestiwn, mae fod i gyllu just neud o'n di fatha, os ti'n gofyn fam timer, neith o just neud o. Yndi, so mae hwnna, neith i neud hynna, neith i mond yn gallu troi'r sŵn fyny o lawr ar y ffôn i, os ydw i'n deud o, hey Jimmy, turn up the volume. Dwi'n goffa deud o fel na. Neu otherwise, mae just mynd, bloom, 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 bloom. Oh, no. So ti'n goffa mynd, hey Jimmy, volume up, please. Ti just bikeio round y mynd, turn down the volume. Anyway, dwi'n gobeithio bod bobl arall yn ffindio hacks bach cyffroes i dalu efo Jimmys nhw. So, dwi'n cymryd na mis Mehefin wneud rhan fwyaf hwn gyd dod allan. So beth sy'n ei mis Mehefin? Apple Developer Conference. Yr iPhone isa. yr OS's newydd sy'n cael ei gyhoeddi mis Mehefin, da. Fi ydi llais y gwrandawr neu yn hytrach the nine in the room yn mynd, so be? Mae'n ein arall, mae'n on. Sam eisiau ffordd newydd, mae'n nhw'n ffain fel ma'n nhw. Bet i'w gwastiad o bres. I mean, okay. Pa oedd yn un blant, oedd ni ond yn cael un ffôn. So, Ars Technica, neu Ars Technica, fel dwi wastad yn lyfio gael efo, Bose open sources its sound touch home theatre smart speakers ahead of end of life. Sydd actually yn brilliant. Good news. So, mae'n gymaint o tech yn cael ei bricio just achos bod service nhw'n mynd offline. A that's it, ti'n dyn wedyn. Cries in Nintendo Wii. So syniad yma bod sy'n ti'n prynu'r speakers yma, maen nhw'n gyda yn app a gwasanaethau sy'n gysylltiedig efo a un at ti'n cael y features mae'r extra mae lle hebddo nhw, maen nhw'n troi mewn i just fatha speakers top. Wel, dwi'n fod, maen nhw'n ddryd am hynna. Mae'n a lot o'r bron nhw, felly mae'r stwff ti'n gorfod cael y meddalwedd i actually gael o'i swnio'n iawn. Oes a hynna'n mental, cysidro, os chdi'n prynu speakers o'r 70s yn dweud, di hyn wedi cael update. Just speakers, dyn nhw, maen nhw'n just yn fucking neud sŵn da. Nice. Plug and play. Hwna beth ia. Ond, so mae hwnna'n beth da. Peth ydy, so mi oedd yr dwrnodeb Ewropeaidd wedi fewn efo reola newydd yn dweud bod chdi'n gorfod i nadu fatha'r technoleg yma mynd i fewn i'r landfill
rhoi rheola lle bod chdi'n gorfod supportio'r meddalwedd am X amount amser, a bod chdi'n gorfod roed bod chdi'n mynd yn gorau feature updates, ond ti'n gorfod os oes ti'n gwerthu dyfais efo gwasanaeth, ti'n cael bywyd statutory ar gyfer y dyfais, ac yr un peth bod chdi'n gorfod roed security updates am certain amount amser i nadu gymaint o dyfeisiadau mynd i fod i landfills, a mae hwn, dwi'n meddwl... Dyla fod yn real. Hwn i fi, ia, mae hwn i fi... Mae fel right to repair, yn dydy, mae'n gyd yn hynna. Mae'n gyd yn gysylltiedig efo hynny, dydy'r syniad yma bod, fel ti'n dweud, mae'r wyn esiampl ond efo, mae'r cwmni yn dweud, oce, da ni di adeiladu'r beth, da ni di werthu fe chdi, ond da ni eisiau chdi prynu'r un newydd, so ni'n just bricio'r hen yn. A ta ond, ond... Da ni'n eisiau... Os mae'n gallu, os yna hyn yn real ac yn atgyfodi bob dim o'r Google graveyard, os mae'n gret. Yn ôl i rhywbeth quite tebyg, y stori nesaf gen ti di Meta has discontinued its metaverse for work. Hwna di ddyn lle oedd pawb yn eistedd rownd mewn stafell deg, oedd eich chdi efo whiteboard, ac oedd nhw ddim efo coesa, ond wedyn nath nhw adio coesa. Mae'r llun sgennyn nhw ar The Verge o'r stori yma yn edrych fel rhyw fath o Nintendo DS game o 2006. A mae o Checks Notes 2024. Hwn oedd y thing o gyn oedd y Zuck. Ond dyna pan bod wedi galw'r cwmni yn Meta, ddo. Ethyn nhw all in ar hwn. Mae gymaint o bobl wedi cochi gwaith fan hefyd. Miloedd, beth ti'n dweud, hedrych dy stori, dros 1,000 o bobl, maen nhw just cancel'r whole peth. A hwn oedd yn bod y whole thing, bod chdi yn mynd i fyw yn y metaverse, oedd y bobl yn prynu tir yn y metaverse, oedd chdi gyd i chi adeiladu. Amazing. Ti'n cofio'r fideo ffantastig na nath Dan Olsen, Folding Ideas fideo, lle oedd just fel yn mynd trwy... ffantastig. Ac wrth gwrs, oedd na darn o'r metaverse yn... di cael ei adeiladu gyn Llywodraeth Cymru nhw math oedd ni fynd i fewn yn edrych ar dod. Awesome. Mae hwnna'n teimlo fo 20 mlynedd yn ôl, a dwi'n siŵr na 2 mlynedd yn ôl oedd o. Eich yn blwyddyn dwythoedd, actually. Dwi'n kind of lyfio bits o, os gai ymestyn allan, dwi'n teimlo bod yr haclediad yn un o'r fel weird corneli'r internet na. Hefyd, mae fel yr Cymru yn y metaverse castell Conwy thing na. Mae'n bod hyn di ffindio fo. Pa flwyddyn ydych chi'n meddwl? Llynedd? Nope. 2024? Yep, 2024. Ond fi genuinely teimlo bod mae bobl sy'n ffindio fo'n mynd mae hwn yn creepy ac yn weird ac bach yn off-putting, a wedyn dwi'n teimlo bod y gwrandawyr yr podcast yma kind of yn teimlo'r un peth probably. Ond mae'n un yma am oroesi chys ysbysepion oedd yn Roblox Roblox dylen ni fod yn chwarae Roblox fel ymchwil ar gyfer y show, guys. Come on. Bryn y crincho. Na, fi'n ffain, diolch. Yn metaverse oedd yn MetaQuest. Diddorol. So hwn kind of pre-all-in ar LLMs yn doedd, really. Be di LLM Meta? Dwi'n trio... Hwna dy'r un weird mae'n iwsio'r WhatsApp. Oes, mae o'n open source. Ti'n gallu downloadio fod y hyn. Os ti isio, ond mae o'n trained ar fath o stwff dyn nhw mi fod i. Llama ydi enw un... Llama, Ond mae nhw di cymryd bet ar reidi chatbots nhw yn Instagram, yn WhatsApp, yn Facebook. Mae nhw just yn bob man, ac mae'r bwtwm na os ti isio dechrau siarad efo, ond dwi erioed wedi actually neud. Nope. Mae'n gofyn i ti, os ti eisiau chwilio trwy WhatsApp messages ti? Nope. Ti'n gallu basically, unai just chwilio, neu ti'n gallu gofyn iddo fo, hey, Jimmy, whatever, ti'n... Terry, dwi'n gael fod Terry.
Hey Jama, Obama Lama. Pryd mae ffrindiau fi gyd yn cwrdd, dwi'n cofio, a wedyn disgwyl fo crafu trwy the most personal legacy ond di, a gyrru nhw gyd nôl i the Zuck. Amazing. Cyffroes. Iest, stori fan hyn, o'n i methu mynd ato fo, ond mae Bryn wedi gwybod ti'n Times subscriber, so yn y Times. Cracking band Cymraeg Los Campesinos yn mynd ar ymgyrch, basically. So Spotify paid us 29 pence per stream, so we exposed this unfair model. A dwi heb darllen y stori ma, ond dwi jyst yn gwybod taw Los Campesinos sydd wedi gwneud... Basically, nath nhw benderfynu, fatha mae yna rei YouTubers does, maen nhw'n mynd allan a dweud, what I made this year from YouTube, advertising and sponsorships. So Los Campesinos mynd a dweud, faint o bres nath nhw'n wneud, a faint o gaeth ydyn nhw i Spotify oherwydd fod bron 75% o'r pres maen nhw'n neud o ran streamio yn dod o Spotify, na nhw sy'n talu allan gweitha ac yn cefnogi artistiaid gweitha, am ryw reswm mae'r fans i gyd dal yn subscribio i Spotify. Ond mae'r bands yn trio cael drwodd yn dweud, please, just buy our shit. Just cerwch y Bandcamp. So nath nhw gael 32 grand am ei album All Hell, ac yn y band mae yna 7 yn nhw, so do the math. Ac wedyn oedd hwnna ar gyfer 9.3 million o streams sydd, so maen nhw'n cael 29p bob tro mae rwy'n yn streamio i can nhw. So 20,000 o hwnna yn dod o Spotify. A os oes o fod i bod ar rôl arall, fatha dwi'n meddwl na rhywbeth fatha Tidal ydy'r un arall. Mae nhw di'r un sy'n talu gorau i artistiaid. Mae Apple Music rôl yn y canol, a Amazon Music rôl uwchben Apple Music. Ond maen nhw'n dweud, dydy o'n ffordd o survivio heb fod nhw'n gwerthu merch a mynd ar tours a falle tours, os oes o pawb sydd wedi streamio can wedi prynu'r album sy'n nhw'n rolio yna fo, ond dim fel yma dyna di'r byd dyn ni'n byw yna fo, ond mae o'n net faint o bres mae Spotify yn neud allan o artistiaid cysbysebion. Dwi dal genuinely'n teimlo dyna pan mae'r rhan fwyaf bobl arno fo, just achos ti'n gorfod bod arno fo. Mae podlediad ni dal arno fo, dydy? Sorry am pawb sy'n gwrando trwy Spotify, dwi'n di agor Spotify fi mewn blynydda. Ti just sort of gorfod bod yn mae hwnna'n hen deimlad eich fi. Ond dwi'n gwybod bod Rogue Jones er enghraifft, ydy cymryd i music nhw off o fach achos i cefnogaeth nhw i basically ariannu drones yn Israel, drones Israeli yn Gaza. Mae Nilian di mynd a pobl fel a di mynd do. Ond dwi'n bod, mae'n weird, mae'n un o'r pethau na lle mae bands yn meddwl, os dwi'n mynd off hwn, dwi'n mynd i gochi lot o bres. Ond am fod os gen ti mefo'r following mowr fatha gyn Beyoncé neu rhywun fel na, the power of the masses. Ac artist ar lefel oedd Beyoncé neu Taylor Swift, mae gen nhw'r clouds i yw gyd i gallu dictatio terms i rhywun fath o Spotify dod i lle mae gen ti rei bach sgyn nhw ddim yr mind i gallu neud y job fel o. So, na i just awgrymu pawb fynd i rhywle arall. Cerwch i Apple, YouTube, Tidal, Amazon, unrhyw beth, neu Bandcamp, Neu prynu'r album. Bandcamp ydy'r ffordd maen nhw'n gwneud mwyaf pres, ond fod mae'r percentage mae Bandcamp yn cymryd am stwff yn nesat ddim, dwi'n meddwl. Mae Bandcamp yn gymryd, mae'n teimlo fel eto, mae'n siŵr gaeth o'i brynu allan a'i newid eto, a hysbysebion o whatever, ond ar hyn o bryd mae'n teimlo fel cornol bach hen internet. Ti'n feddwl? Dwi'n joio hwnna. Dwi'n dach pan ydy, mae cwmni fatha Amazon, Apple a YouTube yn cwmnïau lle mae yna massive amount o pres yn efo. So fysa nhw yn talu mwy i bandiau
fysa bob un band wedyn yn mynd, dwi'n neud digon o bres ar hwnna'n fedrai gau lawr Spotify, synnu music fi off Spotify, ond, yeah, they don't care as much. Yeah. Mae mor... ti'n sort of byw trwy... God, dwi'n gwybod, mae'r heclydiad basically bob episode just yn Sioned yn mynd off ar existential rant am byw trwy stwff. Just byw trwy shifts huge o ran... Cos o'n i'n caru prynu CDs. Caru cael... CDs yn Peter yn mor romantic a vinyl. O'n i'n fucking lyfio sleeve notes. O'n i'n lyfio, sŵn nhw pan maen nhw'n clatro at ei gilydd, ac o'n ti'n pailo nhw fyny ar ben ei gilydd. O'ch ti'n cael un yn y wallets mawr na. Oh my god, a flip it trwy nhw. Nes i fyth cerdded rownd efo CD Walkman, de. O'n i bob tro yn recordio'r CD i cassette a cerdded rownd efo'r cassette. Dim minidisc, guys, fan hyn? O'n i really isio minidisc, ond oedd o just mor ddrud. The Millsy minidisc guy. I gymharu a tap. Oh my gosh. Oedd o di mynd all in ar minidisc, so gen efo hi-fi, efo turntable ar y top, minidisc, cassette, a CD, a set of speakers. Oedd o just di mynd, dyma. A di hwnna di mynd gan? A minidisc, a gen efo little minidisc player, a mae'r minidiscs gyd ydi cael... Mae hynna gyd wedi cael fflaen. Siwrna dynnu. Ond, allai'n gweld cariad am minidiscs fel oedd gen bobl am cassettes a stuff. Mae fel cariad am zooms neu whatever. Mae'n portable recorder, oedd bron bob un minidisc player yn recorder, ac oedd chdi'n gallu plugio microphone i fewn iddo fo, ac oedd o'n lossless recording, oedd rhan beth dwi'n cofio. Dwi just isio... achos, enghraifft ar Bandcamp, dwi'n dilyn Ceris Havana, so cerddor o Fychanllath, llais absolutely stunning, Telenor, Penny Gamp, cerddor amazing ma. A dwi heb tynnu'r trigger eto, achos dwi'n teimlo awful bod fi heb i brynu'r MP3s, cos dwi fel, ond bys rai fi dal just basically cadw nhw ar ffôn fi, a goffo chwarae nhw trwy, yr Apple Music app, neu falle just trwy'r Bandcamp app, a dwi just, swn i'n lyfio just cael, my god, sa ti bron yn deud mae gennau teeny tiny be di nhw'r iPods na y nano, mae gennau dal hwnna, a swn i genuinely fel, swn i'n gallu ffindio ffordd o hwcio hwnna fyny i laptop, cos dwi'n cedi bod weiars fi gyd yn screwed a stuff, so hwnna'n amazing. Sôn am hyn o blaen, ond fysa Apple definitely yn gallu neud pres os ys nhw'n dod ar iPod o ryw fath yn ôl ac fod ti'n connecti fo i dy Mac neu dy PC ond ti'n talu subscription Apple Music so ti'n deud 8 pint y mis neu bynnag a ti'n chi downloadio y canu yna maen nhw efo DRM yn nhw just i'r iPod yna ond ti'n gorfod i gael o'i i cario mlaen activatio efo subscription neu siŵr fod chdi'n chwarae'r music mae yna timer o ryw mis arno fo neu rhywbeth fel la so bob mis ti'n gorfod plygio fo mewn i'r Mac i neu siŵr fod ti dal yn talu am y subscription neu rhywbeth fel la am fod dyna ti'n gorfod neud efo Creative Cloud os ti'n defnyddio Adobe Photoshop ti'n gorfod checio fewn bob hyn a hyn i neud siŵr fod ti'n talu subscription ti'n methu just mynd offline a just defnyddio fo ond dyna di'r thing y whole point o cael physical media di ffaith bod ti ddim yn talu ti just fel dwi bia hwn ond os fatha subscription based iPod lle dos gyn ti ddim apps eraill arno fo hwnna di'r unig thing sy'n arno fo o di os chdi'n hyd nod yn gorau plygio fo fewn erbyn hyn fysa chdi'n gorau plygio fo fewn i Mac so fo just efo Wi-Fi arno fo bipian Bluetoothio wel so fo fel AirTags neu rhywbeth so unwaith so fo'n ffindio ffôn rwy'n so fo just yn boom checking in ti di cael fi feddwl am yr iPod Nano achos dwi'n cofio fy anwyl fab trwy good phase o gwrando ar hwnna cyn iddo fo gael ffôn fo'i hun so oedd o'n gwrando o gennau casgliad o be eisiau
god, mwy na 15 mlynedd yn ôl, probably 20 mlynedd yn ôl, casgliad very random o gerddoriaeth o fel, it's like 2007 neu rhywbeth yna fo. Yeah. A fi just fel, lle ma hwnnw? Dwi genuine ddim yn gwybod. Wyt ti dal yn gallu prynu 9-pin Apple cables? Ti'n probably yn, dweud? Right. Just prynu cable newydd a gweld sut, okay, Project 2026, music, a rhoi ceris Havana MP3s arno fo. Okay. So, lovely erthigol fan hyn yn quick o Y Mirror, ond nhw'n i siarad amdan gwefan Reach Media yn y munud. UK homes flock to new streaming service that lets you watch your TV totally free. So, hwn ydi basically app Freeview Freegal? Mae Freeview yn dod dros aerial, mae FreeSat yn mynd dros satellite, a be di enw hwn eto? Freely, dim Freegal, mae hwnna'n rhywbeth allan o Fraggle Rock. A mae hwn yn mynd dros y we. So, hwn ydi'r trydydd olwyn ar i Reverend Reliance nhw. Oes yna, dwi'n cymryd bod yna Apple TV app i hwn. Not yet. Cos hwnna bysa game changer ti ni, lle byswn ni actually yn gallu gwachio teli eto. Dyna oedd y mental o'n i'n darllen o, and dweud, there's even more good news for those wanting to join this revolution with a streaming puck called Playo, now available that brings freely to almost any TV. Well, just make the app for any TV. The TVs already have the App Store. Mae Apple TV, mae gen ti Google Boxes, mae gen ti Fire Sticks, bob dim, just wneud yr app i hwnna. Ti'n ma'n gorfod creu Playo wedyn, ynddo? Achos, problem, dwi'n gwybod si hwnnw rhywun peth yn ti chi, fel, ti'n trio cael, achos y mam fel, ddech chi'n gwachio teli, dwi'n fel, so dwi'n gallu iPlayer, neu jyst agor o fyny a check it, right? Beth sy'n S4C Live, neu beth sy'n BBC One Live, right? That's it, na gyd dwi'n checio. Gyda'n clem beth sy'n ITV Channel 4 yn live, achos bys rai fi mewn i apps gwahanol i edrych am rheina, a dwi'n hyd yn oed gwybod sy'n ITVX actually'n chwarae live TV. Dwi'n just yn mynd anna fo'n ffilms. So, dwi'n yn gwybod os di plant ni actually'n gwybod sut i switcho beth gael fo Freeview ni arno. A dwi'n gweld isio weithiau dros dolyg o'n i'n tai yr teulu ac o'n i'n fel mae just potio trwy dy ITV weekends Poirot marathons quite fun actually a da ni just methu'n ti ni da ni just ar streaming sydd yn teimlo bach yn sort of dwi'n teimlo colli allan ar fel mae'n rhywbeth cymunedol am teimlo bod ti actually like potio'n trwy Channel 5 of a nos iau neu rhywbeth, ti'n ma? Ie, dyna, mae gennym ni ar Apple TVs gennym ni sy'n dod efo EE. So mae'r EE TV app arno fo, sef o live TV flicking through it. So am fod, os gyn ti TV, BT TV neu be bynnag thing, ti'n gallu mynd ar eBay, prynu Apple TV specifically a neith o weithio heb i chdi gorau cael erial na'n byd neith o just gweithio. Oh god. Okay, heina di'r stuff dwi ddim wedi dwi'n mynd trwy'r byd yna. Am fod, the Playo thing ma ydi hynna. App ar yr Apple TV ydi o. Just fod o'n streamio live TV. Mae T3 magazine thing tech. Mae'n rhoi 4 stars iddo fo, allan o 5. A mae'n very tiny. The few minor quibbles it launched, it includes a lack of Dolby Vision support. Ond mae'n Netflix arno fo. Okay, so fair enough. So pam bod ddo freely, so rights issues neu rhywbeth ydy'r ffaith bod na ddim Apple TV app dwi'n meddwl sgynna nhw'n y pres, sgynna nhw'n y mynadd probably, ond fod nhw'n ddechrau off gan clic ddim yn, ie? Ie. Ond mae gen iPlayer yn. Mae yna boi newydd yna wan, so eich mae'n chance. Mi nawn ni ddeud, y cytundeb wedi cael ei hasio allan gan S4C a BBC iPlayer, nes i randomly gweld hwn ar, oh god, please peidiwch, LinkedIn. I know, right, mae pawb ar... Mae Iest dod, LinkedIn yn iawn, dwi fel, I don't know am LinkedIn, mae'r vibes off i fi, dwi'n mwyn cyn. Ond,
Ys i hynna, a gweld, y peth gyntaf was i oedd cyhoeddiad S4C wedi wneud handshake efo BBC, bod bobl yn Gymru actually yn cael ti actually yn cael gweld stuff S4C yn hytrach na bod yn cael ei fflingio draw i y llythrenol channel ola ar y rhestr channels. A bod stuff plant Cymraeg actually rwan yn mynd i fod yn ymddangos ar iPlayer Kids. That's right, pawb. Ers like 10 mlynedd diwetha, dwi ti ddim wedi bod yn gallu gwachod stuff plant Cymraeg ar app BBC iPlayer Kids. Dwi just ddim wedi bod. Ti'n yn gallu. Ti'n yn gallu just gadael plentyn ti just potio'n y gwmpas ar iPlayer Kids. Mae'n whole other byd hefo faint o teledu dylefod rhai ifanc yn cael efo cwbl erthyglau di dod allan wrth yma yn y Guardian a ymchwiliad Ofcom amdan faint mae'r heriol ma plant bach yn ffeindio mynd i'r ysgol rwan achos bod nhw'n iPad Kids a mae'n oh god, peidiwch. Ond mae'r ffaith bod cydnabyddiaeth rwan i gydraddoldeb cynnwys Cymraeg yn huge yn fy marn i. A dwi'n gwybod da ni'n mynd arfer rhoi digon o sylw i stuff fel yna. Dwi'n meddwl bod hwnna'n briliant. Of course, dwi'n meddwl bod hwnna'n briliant. Mae'n no-brainer. Dwi ddim yn deall pam bod pethau di gallu mynd mor bell bod cynnwys Cymraeg yn cael ei drin mor israddol yng Nghymru ers mor hir. Anyway, Sioned out. Done. Peace out. Mae hwnna'n big news. Edrych y fyny ar LinkedIn yn y bit. Dwi efo fo fyny fo yma. Fydd o yn y notes. Yn y notes, pawb. A 44-year-old partnership between S4C and BBK. 44-year-old? Yeah, apparently. Oh, just achos bod S4C yn 44? I don't know. I mean, pwy sydd wedi sgwennu'r erthygl ma? AI? Na. Okay. BBC. So, quick finish ar y news. Yes, fantastic story. Ti di flagio fyny ar the zebra.org story Dr Gladys West wedi marw yn 95 oed. She was born in segregated Virginia and she had a global impact on GPS. So mathemategydd sy heb cael ei heiddiant dwi'n teimlo o ran sylw, cos o'n i'n sicr ddim yn gwybod am ei gwaith hi. Oedd hi yn oedd Dr West basically yn un o'r mathemategwyr nath ffigro allan weithio sut i mapio arwyneb y ddeiar yn mathemategol cyn bod frickin' LLMs yn neud o, cyn bod unrhyw un arall yn neud o, bod hi, ond hefyd bod hi di goffod, hi oedd un o'r unig weithwyr croen dde oedd yn dwi'n credu yn y Navy, yn y Naval base, it's what gwybodaeth gwyddoniaeth yn y 50au. Naval Surface Warfare Center in Virginia. She was only the second African-American woman hired at the base and one of just 4 African-American employees at the time. And she had a career that quietly changed the world. So, diolch Iest am fflagio hwnna fyny. Lle o ti wedi gweld y stori yma? Mae hwnna'n... Blue Sky. Mae'n bethau da na'n does. Mae'n rwy'n yn codi ymwybyddiaeth yn fyna am stwff. Ond mae'n net ydi, fod ti'n mynd i fewn i job a mae pobl yn gofyn chdi, rai, beth i job fi heddiw? Wel, dyn ni eisiau chdi weithio allan yn union faint o grwn ydy'r byd i ni cael yn reid rhyw fatha global positioning system yn ei le, fel fod ni'n gallu fod one-to-one positioning. Okay. Stunning. Just a small. A dwi'n meddwl, dwi'n siŵr iawn os oedd hi yn i cymeriad hi yn y ffilm Hidden Figures, dwi'n siŵr iawn. Ai NASA oedd y menywod yn Hidden Figures? Dwi wedi gweld y ffilm, ond dwi'n cofio pa rei oedd yna fo. Naval base ydi hwn. Oedd gwaith Dr West. Just fantastic. Diolch Iest. Mae hwn unwaith eto good, mae'n neis i gael rhywbeth wedi marw yn 95 sydd yn stunning. Just gwybod bod just yr impact
oedd gwaith hi di cael, ar fi yn gallu stelcio'n plant fi nes bod nhw'n cyrraedd adre ar ysgol, rwan bod nhw di mynnu bod nhw eisiau bach o ryddid, a mae just yn gadael i fi, just teimlo yn bach yn saffach, pam yn wrth digitally stalkio nhw. Great stuff, okay. Tan bod nhw'n dod i fyny efo rhyw robot sydd yn mynd i rhedeg rownd tu chdi. Iestyn, please take the stage, because wyt ti di rhoi stuff CES yn y news rwan, a dwi just Robots, dwi'n teimlo'n ddiog, stelcian ymlaen ti ar y fannu. Dwi'n misio edrych ar stuff y Boston Dynamics, mae'r ffordd maen nhw'n symud yn creepy, okay? Hey Jimmy, stelcian plant fi. Yeah. Would you like ChatGPT to do that? No, Jimmy, no. So oedd Boston Dynamics, nath nhw gyhoeddi robot newydd nhw. Rwy'n cofio beth enw fo? Jimmy. Jimmy oedd enw fo. Nysyn ni'n meddwl. Dechrau fo probably, mae'n siwr. Annihilator, yeah. Smellulator. Ond mae hwn yn... Yr advancement maen nhw wedi gwneud efo robot yma ydy fod dos am weirs yn dangos, a fod bob tro efo robot eraill nhw, oedd chdi'n gweld y weirs. Dwi'n credu bod hynna'n helpful i weld y weirs, Iestyn, ond dwi'n fod mor creepy. Ond be mae'n galluogi nhw'n neud, gan fod wedi cuddio'r weirs sy'n mewn, mae i joints nhw i gyd yn gallu rotatio 360, so mae'n gadael nhw spinio rownd mewn ffordd scary, mwy scary na'r arfer. Dwi'n modsyn y fideo rwan, a mae'n fucking nightmare fuel, Iestyn. A neud nhw waterproof hefyd. Yndi. So mae'n chi'n nofio ar ôl chdi. Nick, just cerdded o dan y môr. Cerdded o dan y môr ar ôl chdi, ie. So ti eisiau mynd i'r Lusitania i chwilio am y painting yn y strong room. We'll get there. Wwan ti'n gallu gyrru robot i lawr. Ie. Ond maen nhw'n i promotional video nhw, maen nhw'n dangos nhw yn sut fysa nhw'n cydweithio mewn office space neu factory, a wedyn yn cario boxes i fewn i'r tŷ. Ie, do'n i gweld hwnna. Ti just fod that, this is not the way the future will look. Na. But dyn nhw'n di gwachod Mitchells vs The Machines. Na. Dyn nhw ddim di dysgu dim byd o'r Rick Mitchell special, so ffwcio nhw. Os gael fod yn honest. Watch out! Coming through! Did you know your brother's linked to a string of high-profile art thefts? That he did not mention. Can you at least tell me where he is? If I knew where he was, you'd be the first to know. He's put me in somewhat awkward position. Luke! What are you doing? It's like Dad said, the reward is in the journey. Not when the journey ends in jail. Oh, I'm not going to jail. How do you know that? Because I've done this. What? And it never ends in jail. Sometimes it ends in jail. Please. I'm still wondering why I'm here. There's one story. 5 continents over thousands of years. We're looking for the fountain of youth. And you do? I do the money. Do you have a boat? Yes, I do. Do you have a plane? Pack your bags. You coming? Well, if you're going. In the 1600s, 6 artists hid a clue in their paintings. Dad spent most of his life searching for it. What do you expect to get from the fountain? I want Dad to get his recognition. The fountain is too powerful and dangerous for mankind. For thousands of years, we have ensured that it remained hidden. You're a child flying a kite in a lightning storm. Stop it now, or we will stop you. Do you think we should just get the kiss out of the way now? No. All right, we'll come back to that. There's a power in there beyond any of our comprehension. I can feel it.
Told you it'd be an adventure. Helo bab, croes yn nôl. So, da chi wedi cyrraedd ochr y ffilm di ddim. Hwn ydy'r fun time hilarity i gadw chi fynd. Peep tu ôl y cyrten mawr trwchus yma. Mae gyna ni awr gyfan o'r haglediad. Dwi wedi managio colli. That's right. Da chi wedi misio amazing rant fi am AI, lle esyn super ddagreol, siarad amdan, a na lot o cysyniadau really dda. A pen ydi, be na syni fi, a siarad actually datrys o. Oh my god, a ni di totally fiction, ond dwi rwan wedi anghofio fi. Ie, ti'n gwybod be, dwi newydd cael very emotional moments, lle ni just fel, wel, dwi wedi spoilio pethau rwan, mae Matt, Jamie, Leia, maen nhw gyd wedi super siomi, cos mae na 58 munud, maen nhw wedi colli... Fydd na neb yn cael nôl. A beth ydi, ond fi a Iestyn gath glwad o. Ie. Narrow casting. Ie. Ond dyna dda'n gytyn. Is he really quite upset? So rwan, da ni wedi cael good 20 minutes o fi just yn recomposio'n hynna'n. Achos o'n i genuinely dan deimlad. O'n i'n teimlo, o da fideo Eddie Burback, mi fydd o'n y show notes er bod chi ddim yn gwybod unrhyw beth amdan, beth da ni wedi bod yn siarad amdan. Fideo amazing, falle ni siarad amdan efo'n after party, amdan AI-induced psychosis, sydd ddim y peth ni eisiau siarad amdan, ond genuinely hwnna a Boston Dynamics robots creepy AF. Okay, so diolch i bawb am eich ymynedd. Dyma ni'r ochr Fun Time Frankie. Mi nathon ni watched Fountain of Youth, y ffilm sydd wedi wneud fi o leia 25% mwy stupid o'i wylio fo. Cwestiwn dwi eisiau gofyn i chi boes ydy fatha be o'n i di syni gan yn y ffilm yma ydy fatha faint o enigmatic oedd o, y syniad fatha o'ch di methu deud o'r poster byd am neb oedd Catherine Gardian agos i Iest fatha so oedd gennych chdi John Krasinski yn efo gennych chdi Natalie Portman yn efo o gen ti Dom Hall Gleeson yn efo dal i fynd bydd yr enw na to? Dom Hall Gleeson Donald? Be bynnag di yn efo Donald Gleeson okay, fine dwi'n mynd gwybod a Gwyddeleg mae sy'n Gwyddeleg yn enigmatic iawn Hux o Star Wars the one and only boy a di beth enw'r ddynas arall dwi'n coi beth enw hi oedd hi ddim yn bwysig Bryn hi ddim yn bwysig a nath i ddweud gymaint hyn argraff nath i mae enw i just i flanio am henni ac o gynt wrth gwrs The Tooch I'm diving it The Secret Touch of the Tooch mae'n licio byw yn y Vatican Fountain of Youth right eto fel sôn i'n ei cynt jump scare bod o'n Guy Richie film it's like, dyma beth mae pob cymeriad yn hwn yn teimlo fel AI prompt bach specific i hun sydd ddim actually yn actio fel bysa unrhyw human arall yn y byd yn actio mae John Krasinski swn i'n licio rhoi pwynt ma allan i chi neu'r theori ma allan i chi ai dyma y protagonist lleia likeable da chi roed wedi gweld mewn unrhyw ffilm erioed Marty Supreme Marty Supreme no Dame DeHaan come on this is 100% Valerian situation hang on a dwi am dweud rare moment o bod yn neis i Dame DeHaan oh god o Dame DeHaan o'n i'n teimlo byd am Dame DeHaan oedd o just fatha'n void oedd o'n sharp person ond i fi oedd o yn fy mhenni hanner ffordd drwy'r ffilm ma o'n i'n mel os nhw fysa y actor yma o The Office be bynnag oedd o fysa fo yn Valerian fysa Valerian yn well probably a fysa Dame DeHaan yn hwn so wneud o'n waith fair wow
Okay, I gotcha, okay. Please, Bryn, Mr Ffeithiau. Isaac Gonzalez. Oedd yeah. Da iawn hi. Fel Esme. Please, cera ni blimey. trwy Bryn. Wyt ti Mr Ffeithiau? O'n i'n really eisiau neud fawr o... So, gyn si director Guy Richie. Oh, God. Oedd yn sioc i fi am fod... O'n i'n meddwl... Jumpscare. Oedd yn sioc i fi oherwydd o'n i'n meddwl just rhyw nobody oedd wedi neud o. A wedyn nes i, ar ôl gweld y ffilm, nes i fynd ar YouTube i fel... Nes i teipio fewn Guy Richie, Fountain of Youth, a mae'n atio un interview o Guy Richie amdan y ffilm. Wow, just ddim wedi diddordeb. It's payday time. Neud, sa'ch chi'n coelio bod yna 8 cynhyrchydd? Ie, byswn, am y rest. Ar hwn, gael ei sgwennu gan boed nhw James Vanderbilt. Nath o hefyd ysgrifennu... Gwy'n ffindio nodiadau fyma. So hefyd sgwennu The Amazing Spider-Man. Efo Andrew Garfield. Whoa, okay. Nath sgrifennu hefyd Independence Day Resurgence. Scream 6. Wow. The co-sgwennu Scream 2022. Okay. The White House Down efo Channing Tatum a Jamie Foxx. Yeah, tracks, boys, tracks. Yeah, so... Gyn ti'r ffact na amdan pwy ydi Vanderbilt? Mae o'n actually yn descendant o'r Vanderbilt family. Oh my God! O bobl really mynd... Oh my God, Shannon. Jesus. Shut up. Sa'n y cheesecake yn ei fi deimlo well ar ôl coffi awr o footage. Awr o footage, guys! Tynnu'ch cheesecake yn ei pethau'n well. Mae actually wedi descendio o'r Vanderbilt family, so mae o'n... Vanderbilt and Nepo baby. In the film. Yeah. Which we'll get to later. So, yeah. Mae Natalie Portman hyd yn oed yn stupid yn y ffilm yma. Be dwi'n teimlo di fatha... So, nes i deud hyn... sorry, mae just yn gweld Sioned yn fatha comedically brathu. Sponsored by Tynnu'ch Cheesecakes. O'n i di deud fatha... So, dwi'n teimlo... So, mae Guy Richie yn neud fatha ffilms action eitha actually reit da, mae yna dialog eitha snappy yna fo. Dwi'n myncyn ar dim fo sydd wedi neud pwy dwi'n meddwl Matthew Vaughn dwi'n meddwl am efo'r Kingsman. So yr un vibes. So Man from Uncle, yes. Dwi'n mwyn gwybod am y lleill. So gyn ti nath o'n neud, fo nath yr Sherlock Holmes efo... Okay. Ydyn gyn ti hefyd, o'n i'n deud cynt, the Ministry of Ungentlemanly Warfare. Snatched i'r mwyaf o dim ol, ie. Nath o hefyd neud... Lockstock. Byd yno fo, The Gentleman. Cyfres arno. Wel, dwi'n siŵr os na fo nath directio neu executive producer ar TV series ond y ffilm di cael stwff eitha stylish eitha mae'r dialog yn snappy a mae o'n teddu bod yn fatha eitha clyfar ac yn eitha doniol mwy llefydd ond mae eitha hit and miss dydi oherwydd mae o di wneud King Arthur Legend of the Sword oedd hwnna'n atrocious Ydyn ni di wneud hwnna yn siw? Ac oedd... King Arthur nath ni ta? Nage, Robin Hood nath ni. A mae Aladdin yn awful nath o'n neud hwnnw. Dwi'n di gwachio hwnna chwaith. Oh, go check it out. Check out the facts, man. Be? Will Smith? Will Smith? Fuck off. Fuck off, Guy Richie. What's all that about? Check it out, Bryn. Here we go. Dun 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 dun. What does he say, Bryn? Bryn, just a minute. Hang on, films, right, 2019 film. Yeah, 2019. Fucking hell.
Oedd o'n atrocious. It was a disaster. So mae hyn actually ffidio fo'n i theori fi, Okay, go Bryn. So theori fi ydi, dyle Guy Richie ddim gweithio fo Americans. Okay, cool. Okay, yeah. So ti'n meddwl am y ffilm sydd di gweithio, maen nhw rhan fwyaf nhw efo cas sydd yn rhan fwyaf neu predominantly Saesneg, neu sy'n actio mewn acenion Saesneg. Mae rhyw rei sydd efo Americanwyr yn involved, neu'n actio yn i acen greiddiol nhw. Yeah. Maen nhw gyd wedi bod yn awful. A dyma kind of beth dwi'n teimlo fama. Mae gen ti comedic sensibility yn fatha John Krasinski sydd wedi dailio fyny y creep factor anna fo. Mae gen ti Natalie Portman sydd dwi'n meddwl di meddwi trwy'r whole thing. We'll get there. Mae gen ti'r Gleeson. A ti'n be, o'n i di synnu na fo oedd y bad guy. O'n i heb di gweld hynna'n dod. Shocking. O'n i'n shocked. Hollol shocked. A billionaire sy'n gael chwarae gan... Who fucking thought so? General Hux. General Hux. Fo oedd y boi, oedd y baddie. O'n i di synnu. O'n i wirionedd di synnu. So ni just yn licio cymharu notes wan, achos mae notes fi am hwn yn lot o rhegi, a credu nodyn cyntaf fi, Bryn, wyt ti'n gwybod ti'n cymryd notes, nodyn cyntaf fi ydy condescending prick. Dwi'n siŵr os di rhaid ti. Mae John Krasinski yn y Fountain of Youth, dwi heb weld Marty Supreme. Na i fod yn honest, mae o yn waith i fi na pretty much unrhyw gymeriad arall mynd i'r ffilm. O'n i actually yn teimlo sgwydde fi'n codi bob tro oedd o'n deud unrhyw beth. Mae'r boi'n fatha efo spray yn ei bocad i nocio pobl allan. Spray. Absolute spray. Mae o'n exclusively yn defnyddio ar merched yn y ffilm. 100%. Llai just... Be ddigwyddodd reit ar dechrau'r ffilm i fi oedd o yn cario'r painting ma nhw yn Bangkok ar ei gefn yn reidio rownd, a wedyn mae o'n escapio, a wedyn mae nhw ar y tren, a wedyn mae yna fight sequence, a wedyn ni'n meddwl fo di'r action hero'r ffilm ma, reit. A fod, o'n i'n meddwl, no. Surely, da ni'n cael yn introducio i'r action hero yn y munud. I didn't buy it the whole time. Mae o di bod yn Jack Ryan ar Amazon, dwi'n meddwl. Right. Mae o gymaint o fucking American. Mae o just digon, be di'r gair? Charismatic i'r average American fynd, dwi eisiau bod yn fo, ond dim gormod fel rhyw Glenn Powell-y kind of guy i fod yn threatening iddyn nhw. So mae o'r boring ass, middle of the road, middle of dim byd, charisma vacuum, twat ma yn garol ffilm ma. Ac mae hefyd yn trin menywod fel shite. Mae o yn cael ei chwaero potentially i golli ei custody flentyn hi. We'll get into it. Hoffwn ni just hefyd rhoi'r esiampl o dialog y ffilm yma. Oh my god. Wan te, Bryn, os neud i checio Dwi di sgwennu hwn i lawr. Os neud i checio yr haclediad message thread. Right. Da ni'n mynd i wneud bach o berfformiad. Bach o community theatre. Bys y ti'n licio bod yn y police guy neu bod yn Natalie Portman? Swn i'n meiddio bod yn Natalie Portman, gei ti neu Natalie Portman. So ti dd'r police guy rwan. So da ni rwan, bydda'n barod, ti'n mynd i ddarganfod skills. Mae Bryn wedi gwneud hwn o blaen. Dwi ddim yn gwybod beth dwi'n neud. Ti angen bod yn American Scottish Asian slicked back houndstooth police officer. Ti'n barod? Fi ydi, now get this guys, fi ydi Queen Amidala, Padme Amidala ei hun, Natalie Portman. Fel y curator o'r National Gallery. Mae hi the American curator o'r British National Gallery portrait section. Right. And see him. Can you at least tell me where he was?
Well, if I knew where he was, I assure you, you'd be the first to know, as he's put me in a somewhat awkward position. I'm desperate neither for incarceration nor unemployment. Well, allow me to assist, but if it later transpires that you're being somewhat disingenuous... Oh, I would not dare to be mendacious with an official dressed in that houndstooth. And scene. Somehow, this is actual dialogue from the movie. I would not dare be mendacious with letterbox users. Diolch am y quotes gan lyfli letterbox person fanna. Mae hwn actual line yn Mae, ond wedi deud yn hollol serious. Yeah, a ti just fel, fuck! Mae ti'n meddwl bod Vanderbilt i mynd a di deud, oh shit, Vanderbilt, dwi angen bod yn glyfar, so neu newid geiriau yma. Mae'n bit later on, lle mae'na mercenary yn... mae hwnna'n notes fi hefyd. Go on, Bryn, please, Bryn. Mae gwpan, mae'n tu allan i'r Great Pyramids y Giza, Mae'r boi'n cael full-on panad. Mae'n just yn dyncio i teabag yn y dŵr. A mae'r un detective yn dod ato fo, dweud, hei gryda, gwn i fynd i fiawn, mae'n dweud, na chi. A mae'n cerad i ffwr, a mae'r boi yn dweud, Mae'n chwarae fo'i banad. A mae'n dyncio, a mae'n dweud, a storm is oncoming. Nath o'n deud brewing? Na ddo! Mae rhaid o'n i di clywed o yn fy mhen a di just di... Iestyn, dyna be fysa the Wow! funniest Ond fod best line. convinced na storm is brewing. Nath o'n deud brewing. Mae yn notes fi fan hyn. A storm is oncoming. Lle mae'n deud... I can feel a storm impending. Impending, sorry. Yeah. A storm. I can feel a storm impending. A ti just fel, mae'n boi neu panad, a bysa fo yn touch bach ffynnu. Wow, mae'n un o'r fatha'r Mandela effect, lle yn convinced na brewing edo fo. It's the confusing Iestyn effect. So mae'n just, a peth ni, mae'n lot... Mae o'n... mae'n just... mae'n ei fi wir. Mae'n a bit trwy'r thing mae gyd, lle mae'r dewis iaith yn weird. For the sake of fod yn performative, mae o'n performative weirdness, right? Mae Donald Gleeson yn actio billionaire sydd yn cael ei adael yng ngofal plentyn. Mae pawb yn esgeulus. Does na ddim person normal yn y ffilm yma. Mae pawb yn esgeulus. Mae mab 12 oed, Natalie Portman. Drwchwch ar Natalie Portman, right? Teeny tiny American... Dim hyd yn oed angen bod ar mewn jaro, mae hi just sharp yna, Natalie Portman, ac rhyw fath o male model Asian, falle Eastern European tal underwear model, basically. Underwear model sydd hefyd yn architect guy. A mae mab nhw basically Dudley Dursley. Okay? So mae 12 oed Dudley Dursley, mae'n dilyn nhw i gyd rwyd. Dudley Dursley ifanc. Dim hot Dudley Dursley. Dim Harry Melling rwan. Wel, di yna helot. Na, boi arall oedd yna. Ond mae hefyd, wrth gwrs, yn musical prodigy. Yndi, sydd yn obviously chwarae fe'n i'r plot. Sydd yn plot clyfar i bobl stupid. Mae o'n meddwl... Please, Bryn, cer ni drwy. Cos dwi'n siŵr bod ti... Mae'r plot clyfar i bobl stupid nes o hwn. So, mae'n troi allan bod... Right. Mae Harrison, beth enw'r, Luke, beth enw llawn? So Harrison Purdue ydi dad Natalie Portman, a mae o'n world famous archaeologist. Chos Harrison Ford, wrth gwrs, oedd yn chwarae Indiana Jones, sydd hefyd yn archaeologist. Oli clyfar, da ni'n cyfeirio at Indiana Jones. Fuck off. Mae Indiana Gnomes. The Gnomes. Na, sorry. Be oedd o di... Ac oedd o'n beth a bein iddyn mynd o'n ac yn dweud... the treasure's not the prize, the journey is the... Luke yn di weaponisio yr phrase neu, basically de fatha, Guy can get to him a bit bynnag dyn eich, mwyn part of the adventure.
un o'r pethau mae'n trio ffindio ydy The Fountain of Youth. Chys mae General Hawks wedi talu... Chys mae o'n billionaire a mae o'n marw. Ond billionaire... Ond mae'n billionaire, he's one of the good guys, he's okay. He's a billionaire, fine. Yeah. He's definitely not up to no good. Nope. A so mae nhw... Mae'n iawn I gadael dy kid 12 oed Dudley Dursley di hangio allan efo fo... So mae nhw yn gorfod dwy'n y paintings ma, chys fatha yn National Treasure, mae'r secrets wedi cael ei sgwennu ar cefn y pethau pwysig ma, ac ar y paintings pwysig ma. So mae wedi mynd wedi dwy'n y Caravaggio's, paintings mawr mae'n pwysig mae gyd o'r gwahanol museums. A mae wedi dwy'n un o'r National Gallery, chys mae o'n... Cys mae chwaer o gweithio na, mae'n mynd I gael hi di sacio. A diolch yn cerio na. Chys mae o eisiau achub hi o'r drudgery I fynd ar adventures. O bod yn riant sydd efo cyfrifoldeb dros plentyn ti, a ti'n mynd trwy divorce really cas, a ti'n mynd I golli custody, achos bod ti wedi cael dy arestio. Ac mae'n troi allan bod na fake neu copi sy'n hangio yn y National Gallery. Mae'r fersiwn greiddiol, mae hi'n gwybod, a tho lawr ar y Lusitania. So mae'n gorfod mynd I nôl o. So mae nhw'n gorfod neud fatha'r fetch quest mae gyd I nôl y paintings mae gweithio allan na bod nhw, be mae nhw angen mynd I nôl ydy copi o'r the Evil Bible. Wicked. The Wicked Bible. The Wicked Bible. Ac wrth gwrs, lle mae nhw'n mynd I cael y copi o'r Beibl ma gafodd ei gyhoeddi yn Llundain, wrth gwrs, maen nhw'n mynd I Vienna I nôl, chos mae o apparently yn y National Library yn Vienna. A mae yna billionaire yn deud, cool, just cerwch yn y library, it's all good. So maen nhw'n dwy'n hwnna I nhw cael wedyn. So maen nhw'n mynd rownd efo reckless abandon ac yn damage o National Treasures graves, maen nhw'n desecrate your graves. Maen nhw'n deud yn un pwynt, hang on, lle maen deud we're not grave robbers. Lle maen nhw ar y Lusitania. Maen nhw llythrenol yn dwy'n o mynwant. Bobl. Ond mae hwn yn completely the anti-it belongs in a museum ffilm. Mae hwn yn hunanol tu hwnt. Wrth gwrs, be gyd ti hefyd a beth sy'n standard yn y ffilms yma ti, mae yna rhyw secret order a'i job nhw ydy I protectio yr Fountain of Youth rhaid cael I darganfod. Chos ninjas. Humanity can't be trusted with the power. So Rhyfedd fod hynna yn Madam Web hefyd, de? Dwi'n cedi mae'n nath yn mynd trwy'r element. Ac yn Indiana Jones hefyd. Pa Indiana Jones oedd hwnna'n? So gyn ti yn yr un diweddara. Last Crusade. Nac yn The Last Crusade. Last Crusade oedd gyn ti'r Protectors yn hwnna. Oedd. Which is mae nhw wedyn yn the Brotherhood of the Cruciform, so... A dyn maen nhw'n mynd i'r... The Da Vinci Code, the Priory of Sean. The Order of Trinity, Tomb Raider. The Freemasons, the National Treasure. So mae'r syniadau yma, y bosib yn syniadau bysa rwy'n yn generatio, tas nhw just ydi ffidio lot o script mewn. Maen nhw'n edio fyny yn y gwylod Maen nhw wedi ffidio allan, sy'n neb arall wedi ffidio allan amdano fo, ond maen nhw wedi ffidio fo, maen nhw rhyw secret chamber o dan y Great Pyramid. Get it, maen nhw wedi mynd dan y Great Pyramid i'r Fountain of Youth. Ond mae General Hawks, mae'n troi allan, he's a baddie. Pwy feddwl Shock. A mae o yn seithi Luke, a dweud, hei, gyda chi chdi
testio. Haid i ti fynd i Fountain of Youth. A mae'n troi allan, a maen nhw wedi gwneud fatha load o bits, fel ar y ffordd i fewn yn dweud, basically, the prize is a curse. The what you want is not what you get. Fatha beth ar y ffordd i fewn. Basically, fatha telegraffio, oh na, you must turn it down, fatha beth. A mae'n troi allan, na, yr unig person efo'r power i troi o lawr ydy y twat ma da ni wedi bod yn gwachod am awr. Y twat ma sydd yn hunanol, sydd yn dinistrio celf, sydd ddim yn cerio os di chwaer o'n colli mab hi, sydd ddim yn cerio os di chwaer hi'n mynd trwy divorce really cas, sydd ddim yn cerio am ffocol. Na, fod i'r chosen one. Chos yr adventure, yr adventure di'r peth pwysig. Ia. So maen nhw'n mynd a mae o'n mae o'n troi allan, mae o'n gallu troi lawr y power mae'r fountain dweud, well done, a mae'n safio fo. The Holy Grail, basically. Exactly. A drink from the wrong cup. A mae Gleeson drinks from the wrong cup, a mae o'n cael ei wneud yn immortal, a mae'n dyreinio power i life force i hun, a mae o'n age'n rapidly ac yn marw. It's very much we cut readers na get arcio. We cut to some last minute touch position yn esblaenio be mae Esme'n gorfod wneud, a maen nhw'n mynd otha lol, otha nhw'n ni ar adventure nesa ni wan. Like twat Indiana Jones gets the girl. Mae di bod yn sglyfio. Mae di bod yn sglyfio esbonio i fi pam fod y boi heddlu ddim yn arrestio pawb yn diwedd. Achos maen nhw wedi dweud Cos maen nhw'n special. Maen nhw wedi dweud, hei, yr billionaire nath neud hyn i gyd, de. Billionaire. Billionaire, da ni'n mynd. Marw, a nath o'n gweld o. Exactly. O'n i fatha, pam nath nhw ddod allan... Achos does dim consequences. Pam nath nhw ddod allan o'r pyramid, o'n i'n disgwyl i'r heddlu just straight up arrestio nhw. A ni'n meddwl, what's going on? Na, does gen nhw ddim power dros bobl special. Ond pam fod nhw yna? Pam fod y heddlu yna o gwbl? I fod yn interesting bobl i'r bad guys syth i arno. Ac i gwneud verbal gymnastics efo Natalie Portman. Mae'r ffilm yma wedi managio wneud i fi ddim licio Natalie Portman. Mae hwnna'n impressive. Cos mae hi quite good. A yn hwn, o'n i just fel, ti mor hynanol, dyle ti cutio off teulu ti, maen nhw'n twats. Mae gŵr ti, obviously, yn extra twat. Edrych ar ôl dy fab. Di'n bwys ystio'r medical prodigy. Pa dy mynd efo i'r aif? Di gael ffacking... Mae mewn gunfight. Mae'r hogyn ma sydd yn quotes 11 oed. Dudley Dursley bach ma. Yn mynd i fo'n traumatised. Ond mae'n okay, cos mae uncle, whatever di enw fo, yn mynd efo'r adventures. Mae notes fi basically yn fucking billionaires. Yr unig beth nes i dynnu allan arno fo oedd maen nhw wedi cymryd y quotes na it's the adventure, not the destination. A dyna'n union nes i gael allan o'r ffilm, fatha, o'n i licio y darna o, go here to find clue B and go to find clue C. Side quest, the movie. Side quests i gyd. A wedyn y destination, a nhw'n fatha, di hwn ddim yn pay-off o gwbl. Beth ydi... Ti'n edrych ar yr ffilms fatha, welon ni fatha Tomb Raider, da dyn ni Tomb Raider ar y thing ma, right? Lle mae gen ti Ian Glenn efo i tîm o evil archaeologists fo, a gen ti Lara fel yr good archaeologist. So mae gen ti... So mae hi'n fatha bod yn respectful, a ti'n fatha sort of, da ni rwtio amdani. Lle mae... Mae John Krasinski a'i criw ar y fetch quest ma yn desecratio graveyards pobl i trio cael y thing ma. A hanes, a dinistrio hanes. Dinistrio, like, hwn ydi, fel yn ei dweud cynt, the anti It Belongs in a Museum film. O just yn ffiaith. So mae'r record Lusitania di syddo ers dros 100 o flynyddoedd. Mae'r thing beth basically slamio fewn i'r ddiar. Mae'n basically the thing of rags.
ma nhw wedyn yn mynd ac yn torri chunk allan o'n hi. Just cymryd chunks. Airbags arno fo, a codi fo i fyny'r surface. A fatha, fuck everybody else. A fatha, just... Hunanol. Mae hi i fod yn... Sorry, mae Bryn o fi'n cymryd hwn mor serious. Mae hi i fod yn conservator i'r British Museum. Well, sorry, National Gallery. Sorry, curator, nid conservator, ond mae gwaith nhw'n reit debyg. I fod yn gwybod beth ydi gwerth hen greiriau. A mae hi actively fel, fuck it, gyfi fynd on an adventure, we're going on an adventure. Mae hi'n gwybod bod i brawdi yn hollol anghyfrifol. I'r pwynt lle mae Esme efo hi fatha a gunpoint, a mae o fatha sort of, alright, whatevs, fath o peth. He doesn't give a shit. Na. So, hoffwn ni... ar slow-mo. Dwi wedi popio rhywbeth yn y chat rwan. Os ydych chi manage esbonio y darn yna i fi, os ydyn ni'n hynod y diolchgar. Yes, falle, gnad nodyn bach, lle bynnag wyt ti fel cynhyrchydd Penny Gamp yn ei nodyn, os wyt ti eisiau dropio fewn o'r audio o'r scene yma, o dan beth da ni'n deud. Oh god, So, Bryn, mae na scene, lle maen nhw ar y lws y seinia, mae'n amlwg bod Guy Richie neu yn ôl y bobl sydd yn gweithio hefo fo, be bynnag second unit director mae o'n penderfynu just deud, fuck it, gnadio heddiw, yn deud wrtho fo i wneud. Wedi penderfynu seithi y ffaith lle mae Natalie Portman a gunpoint hefo quote-unquote a sexy assassin, mae John Krasinski yn sglyfio drosto, ac mae pob peth yn mynd i inexplicable, freaky slow-mo. Give me the painting! I can't do that. Are you really gonna make me put a gun to your sister's head? Give her the painting, Luke! She's not gonna hurt you. No, I am going to hurt her. Let me think. What are you thinking about? I'm thinking we can work this out. Give me the painting! Freaky slow-mo. Yn ganol y ffilm, dim esboniad, dim stylistic choice, achos diolch yn digwydd beth eto yn y ffilm. Na, mae o'n yn y bit pan nhw'n ôl y Llundain lle mae'r pob rownd y bwr efo gynna. Waw, falle bod fi di skipio dros y bit na. O'n i'n gwasgu plus 10 seconds bob yn hyn, so o'n i just fel... So peth ni, da ni'n gweld tamad... Da ni'n gweld rhywbeth tebyg yn Sherlock Holmes, lle ti'n gweld fatha... Mae'n ffait slow-mo. Mae ffait slow-mo. Exact. Ti'n gweld fo'n meddwl fatha trwy'r whole thing, fatha, na i wneud hyn, mae hyn yn mynd i ddigwydd, na i wneud hyn. A so ti'n gweld fo'n... A mae yna visual grammar yn esbonio. So mae bren o'n gweithio'n gyflymach na bren y boi arall, so mae'n gallu gweld... be di'r move nesaf dyle fo wneud. Exactly. A dwi'n mwyn oherwydd y Guy Richie nath wneud y ffilm yna, nath o fel, I gotta get this back into a movie somewhere. I'll have them talking slowly to each other. Dwi'n gweithio? Yn llythrenol beidio, di fatha, mae dialog di rhywbeth along the lines of, be ti'n neud? Dwi'n meddwl roi eiliad i fi. Ond mae'r whole thing... Mae'r whole thing di slofi lawr. So be ti'n clywad ydy nhw yn deud y llunilla mewn slow-mo. So fatha... Fel bod nhw'n stoned. Ia. Fatha... Be ti'n neud? Ro eiliad i fi. Dwi'n meddwl. A dda, di hyn i'n helpu. Dwi'n fatha bod o'n fatha... Does na ddim perygl. So maen nhw'n setio fyny'r Order of Assassins. A maen nhw fucking stupid. Useless.
A maen nhw just basically, mae arweinydd yr Order of Assassins, mae hi just yna i John Krasinski sglyfio drosto, ac i alw yn vicious bitch. Where is that vicious bitch? Rwan te, mae hwnna yn trigger word i fi. Mae'r gair bitch yn specifically misogynistic, a mae unrhyw un, scriptwriter neu pob bynnag, sydd yn defnyddio fo, mae o'n setio off alarm bells i fi. Mae unrhyw un sy'n iwsio fo yn setio off alarm bells i fi. Achos mae o'n specifically targeted tuag at bod benywaidd, bod hon yn fenywaidd ac yn mae o'n gendered yn dydio. So ti byth yn galw rwy'n sydd yn male presenting yn bitch. Mae o'n israddol. Well... Os wyt ti'n rhoi Drag Race energy, potentially, okay, fine. Ond mae o'n gendered slur yn dydio. A mae unrhyw sgript sy'n iwsio fo i fi, dwi'n gallu, mae o'n setio off sglyfryd ar fi big time. Diolch yn cwerid hi'n o ddifri o gwbl na di. Diolch yn fatha... Does na'n perygl yna di hi, mae'n fygythiad iddo fo. Fos gan y power yn bob situation. Does na ddim un situation lle nad ydi o mewn control. Mae o fel rhyw author insert cymeriad. Mae nhw di landio off helicopter ar Lusitania. Fucking Lusitania. Mae nhw wedyn efo gynna mawr, mae nhw fatha'n trained soldiers, a mae o'n prick archaeologist, a mae o'n gallu cymeru nhw i gyd allan. Cymeru gyd i allan. Mae o'n codi gwnnw, mae'r boi yn seithi, a mae o'n copio'r helicopter sy'n allan. Mae'r helicopter yn mynd, oh, fuck it, I'm out. Fath o beth. A just gadal i voice o... Nopio allan. Pan maen nhw'n mynd i'r pyramids, maen nhw genuinely yn desecratio Egyptian National Monument. Ein protagonist, un o major notes fi ydi, mae ein protagonists yn bad guys. Y protagonists ni, fucking billionaires, finance. Mae'n protagonists ni yn dinistrio hanes... But it's all for a good cause. Maen nhw'n mynd i ffindio ffond review. Hwn di'r ffilm cynta i gael ei ffilmio yn y pyramids dros 50 years. Hwn ydy'r ffilm. Be, ti deitha fi bod Murder on the Nile, Death on the Nile, Action Poirot ddim wedi ffilmio yn... You shock me. Iestyn. Yes, I know. A da ni di wneud unrhyw un o'r rhaina yn y ffilms di ddim? Ti'n siŵr bod ni'n di wneud Death on the Nile? Nath ni watch o do. Da ni gyd wedi watch. Dwi'n mynd i awgrymu un o'r Action Poirots ar cyfer y ffilm di ddim ni. Dyna beth da ni'n gael efo'n TV, cos mae fy Annwyl mab very much fewn i'w detective dramas. Benoit Blanc yw ei ffefryn. Benoit Blanc ydi ffefryn pawb. Mae o'n mynd ar massive Benoit Blanc kick, so nathon ni watched Daniel Craig Ponds i gyd dros dolyg. It was a great time was had by all. Teg. Yeah, definite. Dwi yn double-checkio, dwi dal yn recordio, guys. Good. Dwi just yn checkio, mae ffenest bach fi. Dwi'n cadw fel floating window bach. Just i pawb gael gwybod, behind the scenes, great stuff. So, billionaires yw'r broblem yn hwn. Mae'r rhain yn mercenaries. Mae ein protagonists yn mercenaries financed by billionaires. Dwi ddim yn dia. Mae'r class warfare... Neu'r mae'r Marxist reading o'r ffilm yma yn troubling iawn. Dwi'n cynnig Marxist reading as a class warfare o pob peth. Dwi'n credu, o Bryn, o ti di roi falle dylwn ni passion ymlaen i Iest i gael roed yn y show notes. Mae'r lovely screen capture o ti di gyrru, neu'r llun o ti di gyrru o dy notes di. Be oedd o? Ar y diwedd. Dwi'n cedio ti a fi wedi sign off yn yr un ffordd o, fuck this film. So nath o really weindio fi fyny ar beth efo'r Wicked Bible ma. Sydd yn go iawn. Mae hwn yn go iawn o beth. So beth ddigwyddodd oedd ar yna cwmni Llundain argraffu edition newydd o'r King James Bible. So hwn di'r
fatha, mwyn o lai, fersiwn sy'n dal yn cael dynyddio heddiw yn capelu Church of England y bachu yn Lloegan. O'n misprint yna fo yn y part lle yr Ten Commandments. So yn lle dweud thou shall not commit adultery, oedd thou shalt, oedd y not ddim yna, so oedd thou shalt commit adultery. Oh, crazy guys. So, oedd hwn obviously sacrilegious, oedd o'n fatha uffar o beth i gael ei wneud. So, gael bron bob un edition o hwn cael ei dinistrio. A mae yna rei dal yn bodoli. So, syni chdi, neu ddim, yn y Llyfrgell Genedlaethol i Llundain, obviously. Ond, na, maen nhw'n mynd i Vienna i edrych yn y National Library Adventure of Austria. Yna. Siwr fod, cos oedd hi'n haws i ffilmio yna. Maen nhw yn... Chos, lle ni di ffindio Bible Protestant, ond mewn glad Catholic, obviously. And she just oh, for fuck's sake. And she just really be... Maen nhw just i Mae'n a lot o stupid Dan Brownisms yn y fo. Oes. Mae'r ffaith maen nhw fel, yes, 6 artists came together. And it was 6 because he was James the 6th of Scotland, but James the 1st of England. Ac yn i fel, mae hwn, no offence i fy annwyl ferch sydd yn blwyddyn 6, mae hwn yn blwyddyn 6 script writing. Cos maen nhw'n darganfod y stuff hanesyddol ma. A maen nhw just fel, oh my god, mae hwnna'n like... more crazy a mae o like mind-blowing man like beth os right a wedi ti just fel dwi'n cedi swn nhw wedi gwneud gwell job yn ei hwn yn gyffroes na'r boi ma so but beth i'r Renaissance a chi di'r hein i gyd hwn business pan af Renaissance artists Catholigion mae gyd wedi deud rhywbeth i James the 6th sydd yn brenin Protestant a mae'n just fatha mae'n gyd i wneud efo cyddio'r Fountain of Youth sydd obviously yn Egypt mae'n neud fi flin ond pam fod nhw i gyd yn di reid clues i'r Fountain of Youth ma rhaid am fod un yn nhw'n anghofio lle mae o ond... Pam bod nhw wedi mynd a ffindio fo'i hun? Maen nhw'n gorfod... Maen nhw wedi gorfod gweithio hwn i gyd allan ar y 6 nhw efo'i gilydd i dweud, oce, na i wneud yr... Skype. So maen nhw gyd yn rhoi clyw ar gefn pob llun gwahanol. A hein y pobl yn byw dros gwahanol bits dros byd i gyd. Canrifoedd i ffwrdd o'i gilydd, probably. A dyn... Maen nhw wedi digwydd bod maen nhw wedi creu tamad o waith sydd yn union y seis yna a mae'n ffitio a maen nhw'n gallu gyd roed at ei gilydd a ti heb computer? Heb computers a maen nhw wedi codio yr music ma so nath nhw ddechrau o'r Pyramids of Giza nath nhw reit helfa drysor ogia da ni'n dechrau fy ma reit beth yw'r cliw fydden ni'n dod i fyny efo ond dod o fy ma a mae'n just mae o'n neud fi flin mae'n stupid mae'n ffilm glyfar i sy'n trio bod yn glyfar i bobl stupid mae'n neud i National Treasure edrych yn serious edrych yn glyfar dwi'n meddwl eich yna i watchad National Treasure 2 brilliant a hwnna'n based yn Llundain dwi'n meddwl ni probably ond un peth na i ddeud yn dda amdano fo nes i fod stupid slow-mo scene ar yr Lithuania dwi eisiau deud constantly ond Lusitania dio fod oedd y set yna wedi cael ei dylunio a di wneud yn really da o'n i'n meddwl o ran ffordd oedd nhw wedi wneud edrych mor hen a di ond yna couple o bits pan maen nhw'n cyrraedd oedd y blue screen ar hwnna'n appalling horrendous diolch oedd hwnna'n yn really fatha jarring and he just thought that's a pick-up rwy'n di goffod talu Natalie Portman extra i fod mewn scuba gear pam ti'n cael scenes fel ma mae'n really mae'n rhyw ffilm sy'n neud i fi cysau Natalie Portman
ddim yn mynd i fod yn gweithio. So oedd hon yn ffilm di ddim, ond dim yn y ffordd ffyn ffilm di ddim. Oedd o'n ei fi dim yn fflat effernol ar ddiwan. Stupid. Dwi'n cedi na i gymryd quote gan un o'r letterboxd commentators sydd yn dweud John Krasinski has negative aura. Okay? Ac o'n i fel, hwnna di o. Mae o'n charisma vacuum. Mae o'n charisma vacuum. Dydy, a dwi'n cedi sa unrhyw cymeriad, like, allai ddim dychmygu unrhyw actor neu pwy sa ti'n rhoi mewn rôl di sgriptio fel na, lle sa ti ddim yn cysau nhw. Please, dwi'n barod i dderbyn. So peth ydi, oedd o'n chwarae fo'n very knowing, very sort of winky, very trio bod o'n ffynnu. Marvel. Oedd o'n chwarae fo'n very Marvel. Quipio, fel ti'n quipio ffordd trwy'r whole thing. A ti'n... So tonally, oedd yr ffordd oedd yn mynd o'i gwmpas o wrong. Ond sut sa ti hyd yn oed yn gwneud... Sut sa ti hyd yn oed yn gwneud... Fysa ti'n methu neud o'r ffordd mae'r thing di sgwennu, chys peth ydi mae'r bits, mae pwrpas Esme yn odd yn y ffordd mae'r ffilm di sgwennu, sy'n mae'r cymeriad yn neud, oedd yna rhywun yn suggestio un o'r ffordd sy'n di actually gallu neud o, di bod basically Esme yn cuddiad yn y cefndir i ryw radda, lle mae hi'n deud, gryda, da ni bod yn garedig i chdi, a mae hi'n gyrru'r henchman i gwffio yn lle hi'n gwffio, a'n diwedd mae'n dweud fatha, oce, da ni'n trio bod yn garedig, wwan, a wedyn mae hi'n cael yn involved, a mae hi'n rhaid gweud go iawn iddo fo, a so hwnna lle di bod bach mwy diddorol i wneud fi fel cymeriad. Mae... Sa haid i chdi cael... Be sa haid i chdi gael, dwi'n meddwl, ydy rhywun sydd yn neud mwy o hwyl ag eich llai reipi. A dwi'n meddwl so hwnna neud o bach mwy enjoyable. A be sa chdi cael wedyn ydy, fatha, mae o yn hwyl a bach yn reckless, a mae gen ti pot mae'n wedyn yn bach mwy serious amdano fo'i gyd. Ond fysa'r haid iddi hi bod mwy serious eich. Neu bod chdi'n neud o'n dwod roles of it, dwi'n gwybod. Ond... Dwi'n gwybod pwy pa actorions chdi'n rhaid yn o. So, sa ti'n cael dy Glenn Powells yn un o? Dwi'n dal yn credu. Sa ti'n cael... Does a neb dwi'n teimlo bysa'n gallu... Be ti'r gair? Achub y cymeriad yma. Henry Cavill? Oh, I mean, Mae'r sgript yn wael. Mae'r stori yn disgyn ar ei dyn erbyn diwedd. Ffilm sy'n trio bod yn glyfar i bobl stupid ac yn endio fyny yn ffilm stupid. Mae hwn yn kind of dovetailio efo rhywbeth nes i darllen yn y papur. A mae hwn yn adroddiad ar be oedd Matt Damon yn sôn amdan ar podcast Matt Damon yn sôn ar podcast Joe Rogan oedd yn promotio i ffilm nhw ar gyfer Netflix ac oedd o yn deud oedd o'n teimlo bod Netflix a streaming services i gyd wedi difetha wneud ffilms. Lle ti'n goffo'r ailadrodd pob peth cos mae bobl ar second screens a ti just fel a bod ti angen fatha ag yr syniad ma fatha mae Netflix deud mae'n rhywbeth really fucking exciting yn gwrdd yn y 5 munud gynta chos mae pobl basically wedi watchod am 5 munud pedwar munud mae'n gwachod y rest o'n fo so mae'r act 1 fatha big thing. Ti'n gorau torri fo fel trailer? Ti'n gorau torri pob peth fel trailer, Wedyn, fel ti'n dweud, ti'n gorfod ailadrodd. Chos yn y ffilm yma, mae'n 2 awr a 5 munud. A mae yna exposition yn cael ei ddweud mewn flashback gan the Tooch. Awr a 52 munud mewn i ffilm sydd 2 awr a 5 munud. A gofn. A mae hwn yn ganol yr climactic thing yn y ffilm. A ti fatha... No. Guys, oedd o... Nw'n ni ffindio un mwy hwyl mis nesa. Diolch am rando. Dyna oedden ni'n gobeithio fo hwn, de.
Yeah. A ni'n gobeithio bys fo'n bach yn silly. Ond dio ddim, fod just... Ond oedd o'n ffynnu silly. Cos, na'r thing, maen nhw'n rhy ddrud i fod yn ffynnu silly. Be ti isio? Ti isio Christmas Blizzard? Be di o Christmas Tornado? Christmas Christmas. Christmas Twister! Hwna di o hynna ti isio. Cos mae'r hynna'n gonzos. 180 miliwn. A allan mewn cinemas? Na ddo. Apple TV yn unig. A 180 miliwn. 180 miliwn. Mae hwnna'n 90% of a Titanic. Achos Titanic ydi dal benchmark fi bod o fel 30 mlynedd. Mae hwnna'n too much. Dylo fod rhywun di gwybod, o hwnna'n surrounded by yes men type of thing situation. O'na 8 cynhyrchu na fo, so... Oedd y surrounded by yes men bit yn y bit o'n i di colli. Di'r grandawyr ddim yn gwybod am y surrounded by yes men. Wel, ie. ChatGPT yw'r ultimate yes man. Mae'n neud I pawb troi fewn I Michael Jackson. Thank you, that's my TED Talk. Yeah, so na... So peidwch o watcher hwn? Na. Peidwch o watcher hwn? Be ydych chi'n mynd I watcher yn lle? Marty Supreme, Bryn? Na, yes, no, maybe? No. But mae Timothée Chalamet yn y fo. Shim Chalamet. Shim Chalamet, Tim Chalamet. Ti di weld o Iest? Oedden ni am, a nathon ni ddim, so dwi heb. So, y fras y plot ydy, mae Shim Chalamet yn chwarae boi sydd yn table tennis pro yn America yn fatha... Person go iawn? Di selio'n fras ar bywyd person go iawn, ond o ddim yn stori gwir. Mae o yn trio diag o'i fywyd yn America, yn New York, yn yr fatha 50 cynnar. 40 hwyr, 50 cynnar. So fel period piece cyffroi. A so mae o eisiau mynd I Llundain I competio yn yr Table Tennis World Champions, chos mae o'n teimlo he's God's gift to table tennis. A mae o'n basically bod yn absolute scumbag I pob o'i gwmpas o. A mae o'n trio basically huslo I codi go'r arian I gallu mynd, chos nath o golli I boi o Japan yn yr Llundain yn mynd trio mynd yn ôl I cael ei teitlo yn ôl. A yna bob math o pobl, mae'n bod yn sglyfath I lot o bobl I gwmpas o gan gynnwys merch ifanc oedd wedi cael feichiog yn dechrau'r ffilm. A mae o'n gwadyn a fod i'r tad a mae hi'n dilyn ar ôl fatha rhyw lovesick puppy. A basically eto mae'r boi yn sglyfas o foi a ti'n teimlo fatha dwi wedi gwachio 2 awr yn y bit o... Pam dylen ni cerio am y boi yma? Okay, dwi'n wedi... Spoiliwch o? Yeah, fine, okay. Spoilers I Marty Supreme. He plays ping-pong. Mae o'n cwrdd a... be di enw hi? Gwyneth Paltrow? Gwyneth Paltrow, diolch fawr. Mae hi'n fath yw aging actress sydd yn trio cael nhw mewn i'w beth am. Mae o'n seducio hi. Mae o'n wedyn yn trio twyllio I gŵr hi I roi pres iddo fo. A mae'r whole thing, mae o'n gorau trio dwy'n pres, neud pres am bob dim. Mae o'n cael yn I Japan, mae o'n cael I humiliatio yn Japan, mae o'n cael I revenge match yn erbyn y champion a mae'n ennill, a mae'n dod yn ôl a mae o'n cwrdd ar mab newydd o sy'n newydd cael enni a mae o'n break, mae o'n torri lawr bob dagran, chos mae o'n bod yn mynd o gwmpas a dweud, da chi'n mynd dallt, fi ydi fatha I was put on this earth to do chwarae ping-pong. Mae o fatha yr ffilm na efo Miles Teller ac so efo'r drums Whiplash. Oh yeah, yes. Mae o fatha un kind of energy lle he's an absolute prick I pawb a ti'n sort of teimlo fatha
Ydw i fod i rwtio am y boi ma? Ydw i fod yn... Ambiguous protagonist fel. So ti'n teimlo fatha... Dwi wedi gwachod fo am 2 awr yn y bit a mi o'n fatha'n bod yn absolute sgol bod cael humiliatio mi o'n di ennill ond ti'n teimlo fatha dwi'n mynd teimlo dda bod o'n di ennill a ni kind of eisiau fo colli Ydy hwnna'n arwydd o ffilm ddiddorol a dda ddo bod o'n neud I ti deimlo fel na yn wahanol i'r John Krasinski-ness y ffilm arall mae'r Josh Safdie di wneud ydi yn Cut Gems efo... Oh my god, mae'r Safdie Brothers yn stresio fi. Ac o'n i'n meddwl oedd yn Cut Gems yn fucking brilliant. Fod mae o yn... Be di'r... Mae'n air amdano nhw, does? Gemwaith, wai gemwaith? Wel, na, just... Yr prif gymeriad sydd yn fucking idiot. Unreliable? A ti ddim I fod I really rwtio amdano fo. He's the antagonist that is the lead character. Ond fucking hell mae'n ffilm da. Mae'n torri lawr fatha mewn dagra o fel mae'r ffilm gorffan ti'n fod mewn dagra yn edrych ar ei fabo ti'n sort of ti'n kind of wondro ydi o di dallt na mae yna fwy I fywyd na just chwarae table tennis ydi o di fatha oh shit allai'n mynd a chwarae table tennis dwi'n gorau mae bywyd I drosodd fath o beth so ti'n teimlo fatha ag ti'n teimlo fatha dwi'n gwybod sut dwi'n teimlo fo boi ma a mae hynna'n gelf yn ei hun ambiguous protagonist mae Chalamet I wneud job da o wneud i'r boi ma fod yn fatha afiach o fwy a dwi'n kind of wondro ydy faint actio oedd o I Chalamet dwi'n mynd siŵr so oedd o'n stylish dros ben oedd o'n fatha period piece yn y sort of 40s a 50s lle ti dal fatha just fatha New York eitha grimy a bitter a Mae fel cychwyn y Talented Mr Ripley mae hwnna'n 1950s like sticky basement flat bitter New York a ti sort of mae gen ti just mae'n lot o'n fatha ddim yn stylish dros ben a ti'n cael gweld fatha'r ochr eitha seedy o'r fatha'r sort of bywyd. Mae'n cael ei ffilmio neis do? Mae'n lovely, absolutely. A fod dwi wedi gweld cyfweliad efo'r cinematographer a mae'r cinematographer fucking superb. So just beth dwi'n dal I'm yn siŵr sydd dwi'n teimlo am y cymeriad. A mae'r ffaith bod fi dal eto dwi'n lot o fel fewn iddo fo a dwi'n dal beth dwi'n teimlo bod hynny'n fatha'n arwydd o cadw mae'r ffilm wedi gadael rhywbeth efo fi sydd I fi'n sy'n da am y ffilm definitely ti di gweld yn Cut Gems? Na ddo dwi'n rhaid ar y list ond so dwi'n teimlo lle mae Fountain of Youth di gadael fi sort of yn flin mae hwn di gadael fi fatha sort of sut ydw i'n teimlo am hwn fatha so mae di gadael fi dim pendroni ond just yn mynd yn ôl ac yn meddwl ac yn trio ystyried be mae hwn yn trio deud I fi fath o beth so mae hwnna'n ei peth eitha da dwi'n hwnna be arall gen ti just The Housemate gan Paul Feig so Paul Feig yn amla'n comedy director ynddi? So mae hwn fatha so mae Wikipedia listio fel erotic psychological thriller cyffroes yn efo S4C ar nos absolutely based on a 2022 novel of the same name by Frida McFadden stars Sydney Sweeney, Amanda Seyfried and Brandon Glenare ne dim clan so mae Sydney Sweeney yn merch ifang sydd wedi gadael y carchar ar parole ar ôl lladd rhywun a mae hi'n trio reid I bywyd hi'n ôl at ei gilydd a mae'n derbyn job fel housemaid yn tu Amanda Seyfried a mae hi fatha'n
living housekeeper for a wealthy family whose household hides dark secrets. And Winchester and Great Neck, Long Island, so ardal eitha cyfeithog. Wel, ardal Great Gatsby, Ie. A so, mae hi wedyn, mae Seinfeld yn... Mae'n pwyso'n drwm ar bo hi'n fatha di cael mental breakdown, bo hi a bod o'n heroic am roed i fyny fo hi mae'n lyflu mae'n roed i fyny fo hi a mae hi'n flin. Of course, nath hi trio boddi i babi hi yn y bath. Of course. Os efo ond yn ŵr i fi, fyswn i'n edrych ar ôl o. So mae hi... Mae'n disgyn mewn cariad efo Sydney Sweeney, chys ydyn yn fras, mae'n troi allan plan Seinfeld oedd all along i cael Sweeney i mewn, tricio'r gŵr i seducio hi. Mae hwn yn spoiler-tastic penod o'r haglediad. Dwi'n poeni. Dwi'n safio chi'n agor am diwedd y ffilm. Dwi'n mynd i weld hwn. Oedd Amanda Seyfried basically yn cael ei bywyd hi'r dirioli gan Brandon. Ac oedd di chosi hi cael y breakdown. A so oedd hi di trio cael Sydney Sweeney i mewn, so bod o'n edrych un peth i hi a bod hi'n snapio allan fo. So bod a dyn mae'n gyd yn fath rhyw comedic bit yn diwedd lle mae o'n trechian Mae'r merch Amanda Seyfried yn dweud, na, fynd chdi'n gadael Sydney Sweeney fan y ben i hun, le ni'n mynd achub hi a mynd â hi o'na hefyd. So mae hi dod yn ôl i trio achub. Diolch am mynd ar ei trwy'r ffilm. Dwi'n sbel Mae'n just yn... Mae'n mynd trwy'r rigmarole mae gyd. Basically, nhw'n lladd Brandon yn diwedd a mae nhw'n cael get away with murder. A mae'r ffilm basically yn stopio yn diwedd y ffilm ydy mae Sweeney mynd am job mewn tŷ arall a beth ti'n gweld ydy mae'n dweud nath y hen fos di recomendio fi recomendio chdi iddo fi mae'n gŵr fi yn anodd i'w blesio a beth ti'n gweld ydy fatha clais ar rest so basically fatha mae hi'n mynd fatha murderer of abusive spouses fath o beth so mae Seinfeld yn dda yn efo mae Sweeney'n eitha flat fatha mae hi fatha'n ifanc ac yn pransio gwmpas efo bron i ddim dillad o'n fel housemaid a ti fatha sort of teg mae nhw'n mynd off i ryw Western New York a mae nhw'n cael full on hanky-panky times a mae hi'n fatha hollol noeth mae o'n mwy na lain hollol noeth a mae gyd o fatha sort of mae Sydney Sweeney noeth yn hwn scandalous mae'n just cer ar groc so like ti'n goffod cael fi wneud yna na fyswn i ddim yn rysio cinema i weld o wel ond mi nes ti Bryn hwnna achos o'n rhywun byd archi fi watchad mae'n aelod a ti'n aelod o'r cinema ti'n aelod oedd yn iawn ond fatha fyswn i'n deud rysio i weld o os mae'n dod i fyny ar fatha Netflix neu Amazon neu rhywbeth fel ffain gwachwch hwn swn i'n rysio allan i watcha to ond beth sa ti'n awgrymu beth sy'n ti eisiau dod nôl at y teg so dwi'n wedi weld Hamnet so dwi'n gwybod beth sydd hwnna so dwi'n bod yn darllen ydych chi wedi gweld Sinners achos da ni newydd gael heno da ni'n recordio ar y noson mae'r Oscars nominations i gyd yn allan a mae Sinners di cael rhywbeth insane fel 20 o byddai di weld ar cyn i'r Oscars dod allan wyt ti'n prynu fel achos dwi'n trio mae rentu dim ond ar Now TV mae o gael o be wel ei Apple TV ynddo
Ia, ti wedi gael am tenner. Ond dwi'n gallu go rhentu. Really? Lle mae rhentu yna fa? Wel, ar Just Watch dwi ar. So mae Just Watch ddim wedi deithio fi bod fi'n gallu rentu. Dros y dolyg oedd o'r gael I brynu am $4.99 ar un o'r special deals na gyn Apple ar 24 Days of Christmas neu beth bynnag oedd nhw'n neud. Wel, o'n i ddim yn gwybod na. Nes I ddim brynu fo, o'n i'n mynd I brynu fo, a wedyn nes I ddim brynu fo. A dwi'n fod o'n i'n meddwl, na I just fydd o'r gael I rentio. Oedd da chi di fflagio fyny bod F1 yn un o'r nominees? Wel, oce, so, dwi wedi bod yn neud ydi darllen llyfrau, so un o'r llyfrau gyda fi oedd Follow the Money, How much does Britain cost? Llyfr gan economist yn nhw Paul Johnson. The Covid contracts. Yeah. The Covid contracts? Na, Follow the Money, How much does Britain cost? So be mae'n neud ydi llyfr yn mynd trwy. Mae'n llyfr yn Follow the Money, The Covid contracts sydd yn eisiau newydd hefyd. Eich TV show dio. Ie, llwyr. So mae hwn yn just mynd trwy'r fatha'r be mae Prydain yn wario lle mae'n dwad o a hyn lle gilydd. Bryn stuff. Mae'n mynd trwy'r economi. A hefyd, darllen llyfr Cory Doctorow. Here we go. Tell us, Bryn. The Enshittification. Dwi'n cedi oedd hwn yn yr awr goll o'r sioe da ni newydd just am lyfr, so am foi. So mae Doctor, beth bod yn neud lot yn gyhoeddus am ydy'r the enshittification principle ma o'r syniad bod technoleg yn mynd yn waith ar bwrpas. So hwn yw'r llyfr really sydd yn esbonio'r be ydi hwn a sy'n ma'n gweithio a be ydyn ni'n neud yn tanna fo. A really be ma'n galw amdano ti mynd yn ôl i'r we agorad lle dyda ni'n mynd cael hynna ni mewn i'r apps i neud pethau fatha i neud y trethu a talu am barcio a hyn lle gilydd. So mae o'n, so dwi'n mynd trwy'r llyfr yma yn ar y deg. Mae hwnna'n dwi'n credu dylen ni mis nesaf, gwni ddod nôl allan ni ail wneud yr awr goll, achos mae hwnna mor greiddiol o'n i'n sôn cynt bod o yn un o lleisiau y we cyn i ni yr hen we cymaint o millennial boomer ond oedd o'n un o lleisiau be oedd y wefan o ti di atgoffa fi o Bryn boing boing ac oedd o boing boing just y dyddiau yna o lle o ti'n agor y fyny ac yna ddatblygiad ac yna gyffro ac yna newidiadau ac yna Arab Spring ac yna bob peth felly anyway nathach chi fethu lot guys so hyn ydy'r beth di fod yn mynd gyda fi briliant do'n i'n ôl mis nesaf so ni'n really licio clywed ti'n mynd trwy hwnna but all books all books mis nesaf yes Cera ni drwy ddo, beth sy'n digwydd efo chdi? Dwi'n mynd i wneud bach yn wahanol tro yma, oherwydd dwi'n sylwi ar letterbox list fi fyma, diary, faint o stwff dwi wedi actually gwylio ers Madam Web. So dwi'n mynd i listio off a peidio deud lot amdanyn nhw, o bob un dwi wedi mwynhau gwylio ers hynna. Y gynta, 2024's The Apprentice, ffilm amdan dyddiau cynnar, Donald Trump a sut nath o troi fewn i pwy ydi o Sebastian Stan amazing o ffilm no way amazing a di cael ei ffilmio mewn ffordd really da oherwydd ma' nhw'n defnyddio hen footage o New York a ma' nhw'n matcho yn hytrach na trio wneud yr hen footage edrych yn newydd ma' nhw'n wneud y footage newydd ma' nhw'n ffilmio matcho yr hen stuff so mae gyd yn plethu fewn i gilydd really werth i weld a wedyn yr un arall ar ôl hwnna Wake Up Dead Man gotta be watched absolute yndi mae hwnna ar rhestr fi a wedyn documentary John Candy I Like Me wow hwnna yn un da o flwyddyn dwytha Stranger Things season 5 nes I really mwynhau mae o'n controversial ar yr internet oherwydd am ryw reswm achos oedd pawb yn tini di gwirioni mae pawb yn tini di gwirioni fo mae'n y pobl allan yna dweud it's all in Vecna's mind no this is how it goes it's a kid's
TV show. It's based on the Goonies. It's based on it. It's based on all that. So live with it. It's brilliantly executed. Nes I watchad Scream o 1996 efo Arian ag oedd hi wrth I bodd. Dwi just yn mynd i mentionio hwn am ei. Nes I ddim really mwynhau hwn, ond o'n i'n sioct oherwydd nawch ti'n caru Frankenstein gymaint. Ydw? Ac nes I mynd, it's alright. Allai ddechmygu bod lot o bobl just fel, mae hwn just bach weird o stuff. Am ryw reswm, oedd o di really trigger o rhywbeth yn y fi, nes I absolutely caru fo. Fi'n mwyn gwybod be, allan deitha ti. Mae'n gret. Ewa, wedyn mae gen ti The Life of Chuck efo Tom Hiddleston. Mae hwnna'n yn unigryw. Mae hwnna'n cael lot o backlash dwi'n teimlo. Yndi? Dwi ar bits gwahanol o'r we. She'n joio hwnna. Taylor Swift Eras Tour documentary. Hwnna'n... Dwi'n give a shit am ei music hi, ond oedd behind the scenes look ar sut maen nhw'n actually mynd ar sioe ar daith yn... ochr technical, loving it. Great. 28 years later, The Bone Temple, as you weld, dwi'n as yn ôl. Oedd hwnna'n amazing. Spectacular. Oedd. Dwi dal yn siŵr gwell neu cystal neu'r un peth ar un cynta, ond mae definitely mewn di cael ei ffilmio wahanol gyferwydd cyfarwyddwr wahanol a mae stale slightly wahanol amdano fo, ond mae'n dal, os ti'n licio'r teip yna beth, shock horror, mae'n werth I weld. Ond y ffilm sydd wedi aros yn mhen ac yn really stuck yna, a fe dra'n stopio meddwl amdan, ac dwi wedi bod yn gwneud lot o ymchwil, dwi wedi darllen gymaint amdano fo, a bob dim ydy 1973's The Long Goodbye. Diddorol. Mae hwnna gan Robert Altman. Mae Robert Altman di wneud llwyth o ffilms, ond hwn ydy'r un mwyaf enwog iddo fo, ond o'n i erioed I gweld o blaen. Mae'n dan, real ffilm noir, detective, Los Angeles, easygoing detective, gets wrapped up in a... Mae stuff Altman, o'n I lyfio Gosford Park. So tro gyntaf I weld y ffilm yma, o'n I just yn, tra'n i'n gwylio fo, o'n i'n fatha, ddiawl mae hwn I gyd yn mynd, sut mae hyn yn gyd yn cysylltiedig, a wedyn reit yn y 5 munud ola, mae I gyd yn fatha, Brilliant. So mae hwnna really werth I weld. A dyna ni rhestr hir fi o ers Madam Web. I love it. Diolch, yes. Wake Up Dead Man ar rhestr fi, 100%. Da ni wedi bod yn neud, fel o'n i'n sôn, bach o Daniel Craig deep dive yn tini, basically just an aisle watcher. Casino Royale. It's fucking spectacular. Like, hoff Bond film fi. Very much Christmas viewing hynna. Mae yna anime newydd dwi wedi dechrau gwylio, annwyl iawn, yes, as ti'n licio fel, mae gyd amdan bywyd artist o Japan yn y 1800s, a mae hi'n mynd I Llundain I studio celf, enw fod I Love Through a Prism, a mae'r Netflix, a mae'r animeiddion really dda, mae'r character designs and stuff yn really dda, so it's really joy hwnna. Dwi wedi bod darllen lot o like mini novels bach o Japan, un o'r enw rhywbeth fel The Cherry Blossom Bookshop, like gen nhw gyd enw really, ond oedd hwnna'n un lot o nhw quite dofn amdan fel colled a pethau, ond sy'n ni'n awgymell o'i neb, just pethau bach fel na fi dim ond darllen. Dim loads, dwi'n di prepio after party fi na iawn, dwi'n siŵr fe gennau fwy mis nesa, achos fydda fi actually nodi pethau lawr, ond just dolyg dwi wedi bod just yn eista, ymlacio, gwrando. Marie Kondo audiobooks ar gael. So ti wedi bod gwrando ar Marie Kondo deitha fi sut I twtio a 100% ddim yn twtio. Wyt ti'n sôn am yr fideo Eddie Burback, okay.
gan bod ni di... Hei, gyfi checio bod fi dal yn recordio, guys. Hei, dal yn recordio. Dal yn recordio. Dwi'n cedi dyla ni. So, yn yr awr o yr rhaglen nath chi fethu allan, a wedyn nes i subsequently cael like, emotional crisis amdan, fideo gan YouTuber ifanc o California o'r enw Eddie Burback. A dwi di cael Iest i fynd very much lawr yr Eddie Burback rabbit hole. Bryn, dwi'n gwybod, ti ddim di gotcha. Na, nes i watchad fatha'r 20 munud gyntaf na fo, nes i'n really nôl yn So mae gen i fo fideo awr, hold on, gyfi neud yn siŵr bod fi'n cael yr title yn cywir. ChatGPT make me delusional. ChatGPT made me delusional. A dwi'n gwybod, da ni wedi cael y sgwrs mae gyd, ond dwi'n really teimlo bod hwn, like, mae hwn un o'r ffilms gorau fi wedi gwachio nes misoedd. Lle mae'n mynd lawr, basically, twll o, mae o'n gadael i ChatGPT andio bywyd fo. Mae'n cael y syniad ma, mae'n cael ChatGPT, a mae'n deitha fo, hei, dwi'n edrych ar syniadau am YouTube video, a mae ChatGPT'n cynnig, would you like me to... dim breuddwydio, be maen nhw'n deud, like, would you like me to, like, dream visualise some ideas for you? And I'm like, yeah, go for it. Mae ChatGPT'n deud lot o bethau fel cael gofod, whatever. Un arall, like, what about having a mango with your 5-year-old self in 1997? A wedyn mi o just ar y moment yna mynd, actually ChatGPT, type yn ôl, o'n i mond yn flwydd oed yn 1997, ges i actually gen i 1996. A mae'n mynd lawr, but just joke ridiculous, mae'n dweud, like, fi oedd y babi clyfra yn 1996. Fi oedd babi clyfra California 1996, a mae'n ChatGPT'n andio fo gymaint, fel bod o wedyn yn diweddu fyny'n dweud, no, I was the world's cleverest baby in 1996. Dwi'n gwybod, nes di siarad loads amdan hyn yn, like, yr awr diwetha. Ond, like, dwi'n mor... Fy'n outtakes wedyn, dwi'n meddwl. Fy'n outtakes o be mae Iestyn a Bryn yn dweud. Editio, fy'n outtakes. O be mae Iestyn yn meddwl amdano fo. Just, mae o'n anhygoel. Mae o'n cael... Mae'r filmmaking yn cael ti fewn i'r sefyllfa lle wyt ti'n completely gallu gweld sut mae rwy'n trist ag unig, neu ar goll, neu yn iselder, neu yn feddyliol, yn gallu basically cymryd ChatGPT, yr model ydi ChatGPT 4, mae'n iwsio, achos mae'n ganol wneud yr experiment yma, lle mae ChatGPT 4 basically andio delusions fo. A wedyn, 3/4 ffordd trwedd, mae ChatGPT yn rhyddhau ChatGPT 5 sydd hefo guardrails ac yn dweud, whoa, maybe you want to step back on that. Maybe you want to consider maybe that's not safe. A mae o just fel, nah. A mae'n mynd nôl i ChatGPT 4 sydd wedyn just yn cario mlaen hefo'r insanity ma. The conspiracy theories. Mae just, ond mae o just yn... achos bod dwi'n credu na mae lot o bobl yn dadle achos bod ChatGPT effectively wedi sgripio Reddit i gyd. Reddit i gyd. Mae'r syniadau yma sydd yn dod allan ohono fo yn hollol genuinely teimlo fel wrth gwrs, dyma di cornel away, like, it's Q continuum, dim Q continuum, Star Trek di hwnna. Ti'n gael yno, Q conspiracy, Q anon. A rhain, a mae o, allai ddim awgrymu y fideo yma digon. Mae fideos Eddie Burback dwi'n meddwl yn brilliant anyway, achos mae yna un lle mae o'n mynd i'r sffer, Bryn, y sffer. Y sffer yn... Los Angeles. Las Vegas. A mae o'n just yn... Dwi'n gwybod Bryn. Mae o'n sych, mae delivery fo'n sych iawn. A ti yn gwybod bod o yn ddychanol, like satirist ydi o. Ond mae hefyd, mae yna gymaint o undercurrent genuine, a mae'n really adlewyrchu lle mae y ffordd mae humans yn gallu cysylltu hefo'r LLMs ma.
Mae'r Turing test ymhell tu ôl ni. Like, dwi hyd yn oed yn deud diolch oedd Jimmy pan dwi'n gofyn iddi i wneud rhywbeth i fi. Esgus o'n chwi, dwi'n pesach fel Brynwan. Mae rwan bron y fore, guys. Dwi'n mynd i awgrymu. So, nawn ni nôl mis nesa, dwi dal probably mynd i siarad amdan chat GPT made me delusional, achos mae'n fyny na hefo Jenny, byddi enw hi, goes to the Star Wars Hotel. No, 4 awr o fideo na. Fel Roman Empire o YouTube videos fi. Anyway, mae hi'n hir, a mae hynna hyd yn oed yn hir, heblaw, bod ni wedi colli awr o'r siow ma. Yes, go. Un peth arall, gan fod hi'n mis Ionawr, dyna un peth o'n ni di anghofio, a gan fod ni yn movie podcast. Os da chi'n curious amdan be ydi Letterboxd a yr holl stwff sy'n digwydd yn fo, mae mis Ionawr bob blwyddyn, mae Letterboxd yn rhyddhau year in review nhw, sydd yn lot well na yr crap arall na sy'n cael ei gyhoeddi ar ddechrau'r Rhagfyr gyn pawb arall. Mae hwn yn actually... Maen nhw'n meddwl amdano fo, a mae gyd yn cael ei reid at ei gilydd, a mae yn darn o'r website sydd yn really nice. So mae hwnna yn y show notes, ond yr URL ydi letterbox.com/2025, a wedyn mae bob dim yn fyna dan y top films o 2025, os dwi'n edrych ar yr categories yma: highest rated films, highest rated by genre, women directors, world of cinema, highest rated by category, most popular films, ag so on and so forth. Ag mae o'n ffordd ddiddorol o ddarganfod be mae pawb ar Letterboxd yn gwylio yr ei gyfanrwydd mewn ffordd. So mae nhw'n neud job da ohono fo bob blwyddyn, a mae'n gwella bob blwyddyn. O, gai ddeud, dwi newydd sylwi, mae gan Eddie Burback video 4.9 million views 3 years ago. Title ydi, I went to see Morbius 5 days in a row. He's one of us. One of us. Brilliant. Wyt ti siarad sydyn y list o'r Academy Awards nominations? Ia. So gyda'i restr yma Best Picture, Best Director, Best Actor, Best Actress. So Best Picture, Begonia, F1. Oh, yeah, Begonia. Frankenstein, Hamnet, Marty Supreme, One Battle After Another, The Secret Agent, Sentimental Value, Sinners, Train Dreams. Train Dreams? Dwi roed wedi clywed am Train Dreams. Yeah. Gives Train Dreams. What is it? Dwi roed wedi clywed. Anybody? Sy'n ni'n meddwl na rhywbeth i wneud efo Thomas Tank, dio? Train Dreams is a 2025 American period drama film directed by Clint Bentley, who yada yada yada. 80 years the life of Robert Grainer around the Bonners Ferry, Idaho. So through Tim Clem. Slice of life fath o beth, swn i fel. Best Director, Chloe Zhao am Hamnet. Oh, nice. Josh Safdie am Marty Supreme. Paul Thomas Anderson am One Battle After Another. Joachim Trier am Sentimental Value. A Ryan Coogler am Sinners. Basically, mae Sinners yn bob category, doesn't it, pretty much. Best Actor, Shim Chalamet. Marty Supreme. Chalamet. DiCaprio got One Battle After Another. Ethan Hawke and Blue Moon. Michael B. Jordan Sinners. Wanger. Go on, Bryn.
Dwi'n methu gweld dwi, actually. He's a what? He's a what? Yeah. He's a wanger. He's a wanger mawr. Yes, let's go. The Secret Agents. A wedyn, gyn ti The Best Actress. Mae gyn ti Jessie Buckley o Hamlet. Rose Byrne, If I Had Legs, I'd Kick You. Oh, yeah. Kate Hudson, Song Sung Blue. Oh, yeah, cool. Renate Rencive, Sentimental Value. Emma Stone, Begonia. Yeah, that's it. Whoa. Ond ti di anghofio un categori? O, na, Sean Pico. Ie, dwi'n gwybod... Yn pwysig, beth yn pwysig? Best Visual Effects. Oh. Go on. Avatar, Fire and Ash. Okay, nah. F1. Yeah. Jurassic World Rebirth. Nah. The Lost Bus. Awesome movie. Sinners. Okay. Yeah. A dwi'n mynd i... Dwi'n really eisiau gweld Sinners, mae dal yn costio tenner y fi. Deud fod F1 yn mynd i giro hwnna. What? Pam? Ti'n methu gweld i un visual effect shot yn yma. Mae o mor seamless. Mae o mental. Yeah. Okay, dwi'n credu chdi. Lads, mae di bod yn emotional, literally, rollercoaster. Ar ôl i fi gael bach o moments yn sylweddoli bod fi wedi colli awr o not footage, but clistage. Molto emotivo. Emotivo. Dwi'n meddwl, fatha after show penod nesa ni, dwi'n meddwl dylen ni wneud fatha list o pwy da ni'n meddwl sy'n mynd i ennill yn y categories yn yr Oscars. Sweepstakes. So ni'n neud sweepstakes, ni'n gyhoeddi byd nhw ar sioe mis nesa, a wedyn mis Mawrth, ni'n total up the scores a gweld pwy sy'n ennill. Oh, fel am gem fach dda. Amdani. Love it. Amdani. Diolch, yes. Right. Diolch o galon, guys. Mae di bod yn lush. Diolch am y mis yma. Diolch eto i cefnogwyr ni. Diolch am rand. As oes unrhyw yn gwrando mor hir hyn, dwi'n impressed. Da chi di reid yn brilliant. In doses. Small doses. Yn doses. Chunks bach dros y mis. Chi'n mynd goffo gwrando fo'i gyd mewn un. Da ni'n mynd yn rhaid y recordio fo'i gyd mewn un. Little and often. That's me. Be fel homeopathic doses o'r aglediad. Diolch o galon, Ac os da chi eisiau gwneud y profiad yn hirach, just gwrddwch yn mewn slow motion. Yeah. Insert audio fo mwy. Diolch eto. Diolch Iest am gynhyrchu'r sioe. Fantastic. Diolch o galon. Bryn, diolch am fod yn ti'n lush. Mae'n siarad mae'n gracias. Sionski wastad yn blesar. Wastad yn blesar. Cadw ni ar yr... Cadw ni mynd ac on the... Keeping your thoughts together. Go on, Bryn. Randawyr, fyddwn ni nôl efo sweepstakes Oscar ni tro nesa, a ffilm di ddim waith na'r arfer, oce? Yes. Honest. Dda ni ffindio'n ffyn. Beth sy'n neud eich ydi chwilio am un nath ennill yr worst movie yn y Razzies? Mae Razzies mo'n gas. Oce. Be ddedwn ni am rwan ydi, hwyl am y tro gan Bryn. Hwyl am y tro gan Iest. There's a storm on its way or something. There's a storm impending. Impending. Diolch yn brewing bod ti'n dal paned, not brewing. Impending. 2026 storm year. Diolch i chi gyd am rand. Welwn i chi mis nesa ymlaen 2026, oce? Oce. Oce. Splash. And stop.